nami. On ma Tuhan ibani pangujungini, ibani tanggal 15 Desember 2021. Domma martumpu hanami Tuhan, hanami haganupan majelis, sonai homa PHMJ, pakon pandita pakon penginjil nami, ibani parsiajaran nami bani saborngin on. Tuhan Naibata Bapa nami, mangindo mangelek hanami Bamu Bapa, ase Ham ma na mangajari hanami haganup, tarlobih Bapa pandita nami pakon inang penginjil nami, ase aha pe Tuhan na iparlajari hanami, ai ma hataMu na pansing in, ase boi hanami Bapa saling mangarusi, boi homa ihorjahon hanami bani pargoluhan nami, ase dapotan hanami Tuhan, ai ma dapotan pasu-pasu malas ni uhur, pakon dalan na dob ipatuduh Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani hasoman nami pe Tuhan, na lang boi dope riap pakon hanami, Ham tongtong na marpasu-pasu bani sidea, age pe hanami haganupan juak-juakMu Tuhan, ondos songon hanami haganupan, bere Ham bannami tanggung gogoh Tuhan, pakon kesetiaan na melayani i bani pohon anggurMu. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo Ham ma hanami haganupan, mulai mamungkah holi acara nami on Tuhan sampe mangujungi, ase Ham ma na basti i tongah-tongah nami. Tarpuji Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Kristus, ipadas hanami tonggo pangindoan nami. Amin. Ya, tarima kasih banta haganupan. Jadi adong do ibani borngin on opat perikop na sihol siparlajaranta. Jadi hubani parlobei holi untuk tanggal 2 Januari, Psalmen 147 ayat 12 hubani 20, baru tanggal 9 Januari, Lukas 3 ayat 15, 17 das 21 hubani 22. 16 Januari, Psalmen 36 ayat 6 das 11, bani tanggal 3 Januari, Lukas 4 ayat 14 das 21. Jadi ondos hubani nasiam, Bapa pandita nami pakon inang penginjil, mambawa bani parsaoranta. Terima kasih ma. Ya, jadi horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, sihol ma uduti hita parsermonanta na parpudi untuk tahun 2021 on. Ase tangkasi hita ma ambilanta tanggal 2 Januari, ai ma tarsurat bani Psalmen 147, mamungkah humbani ayat 12 das hubani ayat 20. Sonon ma hata ni Naibata. Puji ma ale Jerusalem Jahowa, pasangap ma Naibatamu ale Sion. Ai Ia do na patoguh oruk-oruk ni horbanganmu, ipasu-pasu do anakmu i tongah-tongahmu. Ibahen do nagorimu mardamei, ipabosur do ho bani gandum na matabuh. Ia do na manongos hatani hu tanoh on, doras do mardalan tonahni. Ia do na mambere salju songon wol, anjaha na manaburhon namur songon abuan. Ia do na manampakkon sira-sirani songon batu ranggisgis. Ise do na tahan bani borgohni? Itongos do hatani gabe malala ma ai. Ibahen do logouni mangombus jadi mabaor ma bah. Ipatugah do hatani bani si Jakob, paraturanni ampa titahni bani Israel. Seng ibahen na sonai bani ganup bangsa, anjaha titahni seng ibotoh sidea. Haleluya. Ya, ondos bani sekretaris resortta. Ya. Judulni domu hubani topik mingguanta tanggal 2 Januari, ai ma olopkon ma Naibata. Parlobeini, jadi shalom, selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Jadi konteksni 2 Januari, selamat tahun baru. Masukanta ma sonari minggu na parlobei irik ari na paduahon bani tahun 2022. Pangarapanta ase ganupan hita boi mandalani tahun 2022 on ibagas panramotion ampa pangurupion ni Naibata. Gabe tahun paridop ni uhuran ma on banta. Tontu memasuki tahun na baru, domma buei rencana ampa harapan-harapan na madear. Tapi aha pe rencana ampa harapan ai, tetap ma ulang lupa hita ase tetap mangajamkon gogoh na humbani Tuhan. Halani pitah gogohni tumang do na boi mangurupi hita laho mangadapi ganup kenyataan hidup na sihol bolusonta hu lobeian on. Topik mingguanta ai ma olopkon ma Naibata. Na paingatkon hita ase tongtong mangolopkon janah marmalas ni uhur ibagas Tuhan, halani sagala na dong i dunia on ai ma na tinompa ni Naibata, janah i toruh ni kuasani do ganupan na dong on. Lang adong na lingot humbani panonggorni. Ganupan ibagas gomgomanni do. Ase marhiteihon ni ai, ase marlajar ma homa hita laho manangihon ampa mandalankon parentah ni Naibata na ganupan ai martujuan laho mambahen hadearon banta ampa bani dunia on. Hatorangan, nasta ai ma seruan parpsalmen bani Sion, puji ma ale Jerusalem Jahowa, pasangap ma Naibata ale Sion. Ganupan on ai ma halani karya atap pambahenan ni Naibata khususni hubani bangsani. Parpsalmen pe idingat do karya ni Naibata bani bangsani, ai ma na patogu oruk-oruk ni horbangan, Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu. Mamasu-masu anakni, memberkati keturunan, mambere damai, ampa ipabosur marhitei gandum na mataboh, mengenyangkan mereka dengan gandum terbaik. Iparentahkon Naibata do homa marhitei na manongos hatani ai ma mambere salju songon wol, manampakkon sira-sira songon ranggisgis atau menghamburkan embun beku seperti abu, melemparkan air batu seperti pecahan-pecahan. Masa pe ganupan on ai ma halani sonai ma rosuh ni uhur Naibata. Ise pe lang na boi manlawan kuasa ni Naibata ai. Janah ipatugah do hatani on hubani Jakob ampa bani Israel, ase horjahon ganup hatotapan-hatotapan on. Domu hujai adong piga-piga hal na boi gabe perenungan banta domu bani teksta on. Na parlobei, lang marnombas kuasa ni Naibata. Artini Allah berkuasa sepanjang zaman. On ma salah sada alasan banta laho mangolopkon Naibata. Ai ma halani kuasani na berlaku sepanjang masa ampa sepanjang zaman. Mulai panompaon nari das bani panorang on. Ia ma tongon Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni. Sedo songon karya cipta na binahen ni jolma. Misalni, sasahalak na mambahen jam tangan, anggo domma pindah tangan jam ai marhitei na iboli sasahalak, lang be markuasa ia bani jam tangan na binahenni ai. Maseda atap na mahua pe jam tangan ai lang be tanggung jawabni ai. Dunia ampa ganup na tinompa ni Naibata das bani panorang on, totap ope ibagas gomgoman ni kuasa ni Naibata. Jolma in sebagai wakil ni Naibata namin gabe mitra ni Naibata ma laho memelihara lingkungan ampa tinompa on ganupan. Age pe bani kenyataanni, bahat do jolma justru na bertindak mengeksploitasi lingkungan hidup. Halani ai sebagai bentuk kesadaranta laho mangolopkon Naibata bani goluh on, totap memelihara dengan baik ganup na tinompa ni Naibata. Na paduahon, ipasu-pasu Naibata do bangsani. Na mangihut na gabe hataridahan ni mase iolopkon hita Naibata, ai ma halani totap do Naibata sirsir mamasu-masu bangsani. Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu. On sebagai lambang perlindungan ampa keamanan. Tongon bahat do labah i tembok-tembok i Jerusalem laho manjaga ampa mambere keamanan hubani sidea. Tapi anggo lang Naibata na mangoruk, ganupan ai lang mararti. Sirsir do homa Naibata mamasu-masu anakni, mambere damei, ampa ipabosur marhitei gandum na mataboh. Das pe hita bani momen tahun baru, bani bona ni tahun 2022 on, ai ma pitah halani pasu-pasu ampa pangurupion ni Naibata do. Sedo halani gogohta, tapi pitah halani idop ni uhurni tumang dassa. Ganupan ai maningon idingat hita, mamilangi haganup pambahenan ni Naibata, janah boi ma homa hita gabe pasu-pasu bani halak na legan. Lang pitah pasu-pasu jasmani na ibere hubanta marhitei gandum na mataboh, tapi ipaondos do homa hubanta pasu-pasu partonduyon ai ma marhitei hatani, na ipaondos banta. Ipabosur marhitei goluh pardagingon, tapi irik homa ipabosur marhitei goluh partonduyon. Ase domu hujai na patoluhon, manggoluh ma hita domu hubani hatotapan ni Naibata. Tugasta marhitei na ibere Naibata banta hatotapan-hatotapanni, maningon ma hita mangkorjahon ganup hatotapan ampa parentah atap hata ni Naibata ai. Goluh na lambin janah totap mangkorjahon harosuh ni Naibata. Ai songon na isuan bani bah mardalan do halak na sirsir mangkorjahon hata ni Naibata. Aha na ihorjahonni manjadi janah seng anjai mangadi marbuah. Ulang manganggap bahasa parentah ampa mandalankon hata ni Naibata songon beban banta, tapi maningon isadari hita bahasa hata ni Naibata do panondang bani dalanta, janah ai ma na gabe kompas banta bani na mandalani goluh bani tahun 2022 on. Lambin isadari hita ma songon nini bani Rom 12 ai, ai lang sarupa hita pakon dunia on. Bangsa ni Naibata do hita, na maningon mangkorjahon ganup hatotapan ni Naibata, na gabe hataridahan ni bahasa ganup rumang ni goluhta, ai ma goluh na sai tongtong mangolopkon Naibata, janah mamuji Ia sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ai ma ambilanta untuk tanggal 2 Januari, ondos hanami hubani na mamboban untuk tanggal 9 Januari. Ya, terus kita bani tanggal 9 Januari humbani Lukas 3 ayat 15 das hubani 17, ampa ayat 21 das hubani ayat 22 tadi. Halani ibagas na paima-imahon do bangsa ai, anjaha ganup sidea sungkun-sungkun uhurni ibagas pasal si Johannes, atap ia do Kristus ai. Gabe ma mambalosi sidea haganup. Ahu do tongon bani bah, tapi na roh sigogohan hun bangku, anjaha mananggali tali ni sipatuni pe seng talu ahu. Digihononni ma siam Tonduy Napansing pakon apuy. Apa itu, Dek? Apa itu? Bani tanganni do pamurpuran, anjaha paborsihonni ma pandageian, patumpuonni ma omei hu solu, tapi tutungonni do anggo lamlamni hu bagas apuy. Sanggah na tardidi halak na mabuei ai, haganup dihut do Jesus tardidi. Jadi sanggah martonggo Ia, mungkab ma langit. Anjaha susur ma Tonduy Napansing marupa asas hubani. Anjaha tarbogei ma sora hun langit na mangkatahon: On do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu. Ai, ni tene. Iya, tongkin tene, tongkin. Iya, pengantar hubanta. Parlobei ni somalni bani na mandompakkon hal pakon situasi na baru, adong dua hal na mendominasi uhur. Parlobei ai ma malas uhur hal ni situasi na baru, pangahap lebih segar, rasa optimis bani hal na roh dearni. Tapi irik do homa uhur na paduahon, ai ma kecemasan, kekhawatiran, lang boi menyesuaihon bani situasi na baru. Dobni gabe pesimis. Dua hal on saling berlomba mendominasi uhur ampa mambere dampak na banggal bani haganup hagoluhan. Anjaha pemenang pertarungan on itontuhon tumang bani ise na gabe hasomanta. Anggo hasomanta ai ma halak na menguasai situasi, paham bani keadaan, janah boi gabe haposan, maka kita akan menjadi halak na lebih optimis, margogoh ampa semangat. Sebalikni, anggo hasomanta pe meraguhon, lang pasti mangarusi, pastini mambobai hita bani roh galekni. Dobni gabe jolma na gati isobut sebagai jolma na lang marhatontuan. Ya. Tontu bani na imasuki hita ma tahun na baru on, minggu na paduahon ni tahun 2022, porlu hita ibobai manontuhon sikap na ija ma na laho jaloonta ibagas mandalani tahun na baru on. Dearni do, atap justru lambin roh samborni do. Na jelas, domma hadir Tuhan Jesus gabe Mesias banta. Paduah na gabe Immanuel, hasomanta riap pakon hita i tongah-tongahta ibagas mamungkah tahun na baru on. Jadi lang lopasonni hita roh galekni, tapi ihasomani janah ipargogohi do hita mandalani hagoluhanta sepanjang tahun on. Terang teks na parlobei. Perikopta on ai ma parambilanon ni Johannes Pandidi na pasingatkon ase marhabobahon ni uhur, anjaha mambere diri na laho manjalo pandidion sebagai tanda habobahon ni uhur. Halani domma dohor panorangni, roh Naibata mamboban paruhuman. Bahat do na hadir na manangihon ambilan ni si Johannes Pandidi, anjaha na laho mambere diri na laho tididi. Bahat do homa na hadir ai marsungkun hubani pasal aha ma sibahenon ni sidea. Ibalosi Johannes do haganupan sungkun-sungkun ai marhitei kaskon hagoluhan na baru na berbeda humbani hagoluhan sidea na dokah. Hagoluhan na baru na ipataridahkon marhabiaran hubani Jahowa. Manangar balos ni Johannes ampa pangajarion na luar biasa, na patangkaskon hal-hal na banggal, tuhu ma sungkun-sungkun na mabuei ai hubani si Johannes Pandidi, pasal ise do ia na sasintongni. Atap ia do Kristus na sihol roh ai. Bani halak Jahudi, tarpaima-ima do sidea bani bagah-bagah ni Naibata pasal parroh ni Mesias. Mesias ai, Mesiah, na bahasa Heber ai ma yang diurapi. Na ibasa hata Gorik diterjemahkan sebagai Kristus. Ai ma Raja Sipaluah, na mambobai bangsa Jahudi paluah janah merdeka hubani kuasa ni halak Romawi, na manggomgomi halak Jahudi bani panorang ai. Tapi ibalosi Johannes Pandidi ma sungkun-sungkun na mabuei ai. Lang ra ia pagijangkon uhurni marhitei na mangaku sebagai Mesias. Tapi ipatangkas do anggo ia pitah mandidi marhitei bah do hansa. Tapi anggo Mesias na sihol roh ai mandidi marhitei Tonduy pakon api. Johannes patangkas habanggalan kuasa Mesias ai marimbang ia. Sapardihani pe lang Johannes, mananggali tali sipatuni pe lang talup ia. Anggo Johannes pitah bah do hansa boi ipake laho paborsihkon, tapi anggo Mesias ai marhitei apuy do na boi papintahkon das hu parbagas, janah Tonduy, janah ibagas Tonduy na paluahkon ampa pagoluhkon na porsaya. Gati do hita urah mandabuhkon, madabuh hu bagas dosa, pabanggalkon diri di hagijangon ni uhur humbani aha na domma ijalo hita humbani Tuhan. Lang ijaoki hita bahasa Tuhan do na mamasu-masu pakon patotapkon hita bani haganup. Nda adong banta. Susah do hita martarima kasih hubani Tuhan. Bahkan sebalikni, gatinan do hita marungut-ungut bani aha na hurang. Tapi lupa martarima kasih bani aha na dong, dob ni lambin lang itandai hita Tuhan, janah roh douhon ni dalan ni Jahowa. Hape, bani haganupan na ialami hita ibagas goluhta on, sasintongni Naibata sihol patandahon hadirionni hubani hita, baik pe marhitei hal na parngit, sonai homa hal na parohkon malas ni uhur. Na mangihut bani ayat 21 das hubani ayat 22, roh ma Tuhan Jesus laho mambere dirini ididi si Johannes Pandidi. Hansi pe anggo bani buku Mateus 3 ayat 14 das hubani 15, mungkah ni Johannes lang ra, halani menurutni lang patut ia mandidi Tuhan Jesus. Tapi balos ni Tuhan Jesus bani ayat 15, paturut ma sonai lobei, ai sonai do patut hita manggoki sagala hapintoron. Kehadiran ni Tuhan Jesus na laho manjalo pandidion humbani si Johannes Pandidi, ai ma patandahkon solidaritas, sapangahapan ni Naibata hubani hita jolma. Hansi pe pandidion Johannes tanda habobahon ni uhur bani dosa. Hal on lambin tangkaskon kepedulian ni Naibata hubani hita jolma, sehingga ia ra gabe jolma ipados hubani halak pardosa, hansi pe lang adong dosa na nihorjahonni. Sanggah na martonggo Tuhan Jesus bani panorang na ididi ai, mungkab ma langit. Anjaha susur ma Tonduy Napansing marupa asas hubani. Anjaha tarbogei ma sora hun langit na mangkatahon: Ho do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu Bamu. Humbani proses pandidion ni Tuhan Jesus na adong, adong tolu hal na sihol idahonta. Ai ma parlobei, Naibata manlantik, patotapkon ampa patangkaskon Tuhan Jesus, ai ma Mesias atap Kristus, Anak ni Naibata, na domma ibagah-bagahkon marhitei nabi-nabi, laho paluahkon jolma humbani hamatean ni halani dosa. Bani pandidion ai ma Naibata patugahkon bahasa Tuhan Jesus, na dob itotapkon Naibata gabe Mesias marhitei hata: Ho do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu Bamu. Paduahon, Naibata domma mambuka langit ampa mamberehon Tonduy Napansing susur hubani Tuhan Jesus, na patandahon bahasa domma ipungkah Naibata komunikasi na terbuka antara jolma pardosa pakon Naibata na pansing. Patoluhon, susur ni asas humbani Tuhan Jesus patandahon kehadiran ni Tonduy Napansing, lambin patangkaskon hatolusadaon Naibata. Na ija Tuhan Jesus sebagai Anak hinaholongan. Sora na hun langit ai ma Naibata Bapa, ampa asas na sogop hubani Tuhan Jesus sebagai bentuk kehadiran ni Tonduy Napansing. Na patoluhon, marhitei tolu hal on, Naibata patugahkon hubani simbuei na domma manjalo pandidion ai, sebagai tanda na domma dihut ipaluah Naibata. Haganupan na dob ra hadir, janah mambere diri manjalo pandidion, berarti domma ra ipasaor pakon Naibata, sehingga domma gabe ipapansing ibagas parsaoran pakon hatolusadaon Naibata, Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Jolma simbuei dihut manaksihon Tuhan Jesus ididihon, anjaha mangidah susur ni kuasa Tonduy Napansing, ampa manangar sora na hun langit, pengakuan ni Naibata, Tuhan Jesus sebagai Anak hinaholongan. Domma gabe bukti bahwa haganupan na hadir, na domma manjalo pandidion, domma ipaluah, anjaha anggo lape, tontu lang dihut sidea mangidah haganup na masa ai. Domma pandidion ai, domma gabe sada hasadaon pakon sitolusadaon. Ija papansingkon ampa manjalohon hita gabe anak hinaholonganni, na dihut bani horja panobusan Naibata ibagas Tuhan Jesus Kristus. Haoranni, na parlobei, domma ipatarang Naibata hadirionni hubani hita jolma, ase lambin tanda janah ibotoh hita, Ia do na gabe Mesias, Sipaluah banta. Tontu ibagas kesadaran pakon haporsayaon na sonai ai do hita mamungkah mardalan mamasuki taon na baru on. Ibagas haporsayaon na domma dihut hita gabe sada pakon Naibata, mambere hatotapan ni uhur bahwa Naibata hasomanta, na markuasa botul, janah na dohor pakon hita, mambahen hita yakin janah optimis hita bani taon on sebagai paridop ni uhur ni Naibata. Hansi pe lang ibotoh hita aha na laho masa, ampa na sihol sitompokonta bani na laho roh, tapi halani tanda hita botul do Tuhan Jesus, ai ma Anak Naibata na gabe hasomanta, lang pala hita mabiar. Gogoh na mardapot-dapot do hita bani haganup hamaholon pakon hasusahan na idompakkon hita. B. Domma ipatedahkon Naibata hadirionni ibagas Tuhan Jesus Kristus, gabe Mesias Sipaluah banta. Lang singgan mambotoh hita, tapi nihon ibana do uhurta na laho marhusai. Usis songon Johannes, na domma patedahkon ni uhur, gabe ipatarup Naibata ia gabe na pasirsir dalan bani parsaut ni horja harajaon ni Naibata. Hita pe porlu do martoruh ni uhur, mambere dirinta na laho pakeonta, pakeon ni Tuhan, pasautkon harosuh ni i dunia on. Marhitei mamberehon haganup na dong banta, dalan patandaon hagoluhan ni kuasa ni Tuhan, janah gabe sipatarima kasih hita, marhitei na mambere diri gabe pasu-pasu hubani hasomanta. Ai ma lobei tene, selamat tahun baru ma banta, janah horas ma. Ia, masuki hita na patoluhon. Ai ma ambilan Minggu tanggal 16 Januari. Tarsurat bani Psalmen bindu 36, ibuka humbani ayat 6 das hubani ayat 11. Basahon hanami. Ham Jahowa, sundol do ronsi langit idop ni uhurmu, anjaha hasintonganmu das hubani hombun. Songon dolog ni Naibata do toguh ni hapintoronmu, anjaha songon bah na daulat na i laut na so tarsibar do panguhummu. Ham do sipaluah jolma pakon pinahan, ale Jahowa. Mantin ni in idop ni uhurmu, Ham Naibata, i linggom ni habongmu do marlingot anak ni jolma. Ibosuri sidea do dirini bani tabuh-tabuh ni rumahmu. Ipainum Ham do sidea humbani bah harosuhmu. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan. Ibagas haliharonmu ididah hanami haliharon. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham, ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Ya, ai ma dasni. Ya, terima kasih ma. Topik mingguanta, paridop ni uhur anjaha sintong do Jahowa. Holong ampa idop ni uhur ni Jahowa mangatasi haganup goluh on. On ma na sihol iungkapkon parpsalmen. Ipaingat do hapitungon ni goluh ni halak parjahat i lobei ni teksta on. Ijai sobut ijai marhusipi do dosa ibagas uhurni, anjaha seng ongga mabiar bani Naibata. Tutup do matani mangidah na madear, sangkut do bani hajahatonni sandiri. Lang adong be gogoh ni mangidah na madear, sangkut bani hajahatonni sandiri. Ipaturut do dirini bani na masambor, seng ihagigihon hajahaton. Artini, goluh ni sidea domma dao humbani hasintongan. Putus ma sidea humbani holong ampa idop ni uhur ni Naibata. Sonai ma na masa i tongah-tongah ni pargoluhon ni bangsa ai. Tapi anggo parpsalmen totap do boi mangidah ampa mangahapkon pambahenan, holong ampa idop ni uhur ni Naibata bani goluhni. Parpsalmen mampu mangidah na madear, age pe gok hajahaton do goluh ni jolma. Golap pe dunia on, tapi anggo Daud, parpsalmen on sebagai parpsalmen lang anjai madabuh bani pandolean, na boi mambahen tubuh sikap na apatis. Jumpahsi do pangarapan anjaha gogoh laho manaluhon dosa. Ai nini do, idop ni uhur ni Naibata do na manggoki tanoh on. Ai do onjolan bani na mandongkakkon haganup situasi na adong i tongah-tongah ni pargoluhonni. Hatorangan ni teksta, laho mangungkapkon banggal ni holong ampa bolak ni idop ni uhur ni Naibata, sonai pakon bagas ni idop ni uhurni, isobut si Daud do sundol do ronsi langit idop ni uhur ni Naibata, anjaha das bani hombun do hasintonganni. Artini ai lang tarbatas, anjaha lang tardoudou, anjaha lang tarosor age marhitei atap aha pe. Ijon sihol ibobai parpsalmen on do haganup halak ase marhaporsayaon bani Naibata. Halani lang tarbatas ampa lobih do idop ni uhur ni Naibata mangatasi haganup. Ia do homa bah tubuh hagoluhan, anjaha bani haliharonni do taridah haliharon. Halak na marhabiaran bani Jahowa anjaha na manandasi, goluhni pasti do igoki holong ampa idop ni uhur. Sonai homa hapintoron na humbani Naibata. Lang tarpangajamkon jolma atap aha pe i dunia on mambahen ase maluah anjaha marmalas ni uhur ia, pitah halani holong ampa idop ni uhur ni Naibata na totap setia anjaha na banggal ai. Ai do na boi manramotkon ampa pabayuhon goluh ni jolma. Haluahon, hadameion, pangondingion, ampa keberhasilan ni goluh lang jumpa hita i luar ni Naibata. Age pe itorihi hita hu sab tanoh on. Iakui anjaha ihagoluhkon parpsalmen do bahasa Naibata do sumber ni haganup. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan. Ibagas haliharonmu ididah hanami haliharon. Sadokah manggoluh, ipadompakkon do hubanta pilihan, laho manjalo atap manulak holong ampa kesetiaan ni Naibata. Halani ai ase ulang bumbang anjaha ulang daoh hita hunjai. Ningon ibobai ampa irajai hata ni Naibata do hita. Lang boi sangkut goluhta bani aha na dong i tanoh on. Ningon hubani Naibata do hita mangkawah. Halani holongni do na banggal in, anjaha na gok halongangan in. Age pe buei habiaran i dunia on, seng anjai tadingkonon ni Naibata jolma na i tanoh on. Tongon, bani goluh ni bangsa ai, dosa do na gabe sipanrajai bani pargoluhon ni sidea. Ai do gabe naibata ni sidea. Ai ma aha na irencanahon ampa aha na ihasiholhon sidea. Ai jabolon ni dosa do sidea panorang ai. Parpsalmen mambobai goluh ni jolma ase marhaporsayaon na toguh bani Naibata. Halani Naibata ai ma na setia, anjaha holong ni ateini lang terbatas. Lobih mangatasi tanoh on. Tuhan Naibata ai ma sumber ni pasu-pasu. Anjaha ibagas Ia ma jolma jumpahan haganup malas ni uhur, holong, ampa haluahon. Aha na iungkapkon bani ayat 6 ai ma laho manaksihon bahasa lang tarbalas holong ni Tuhan. Anjaha lang tarambati age aha pe laho mangkaholongi na hinaholonganni. Anjaha holongni lang pitah bani halak Jahudi. Das do bani haganup na mangkaporsayaisi. Ase lang boi ibatasi anjaha ilanglangi hita sura-sura ampa holong ni Tuhan. Sonai do homa hapintoron ni Naibata lang terbatas bani sada-sada jolma, tapi universal do ai. Hasintongan pakon hapintoron ni Naibata ai songon dolok-dolok. Haganupan do dapotan bani haluahon. Jolma sonai age pinahan. Marlingot do bani habong ni anak ni jolma in. Lang sitonggor jumbak Naibata laho paluahkon jolma in, na bayak ampa na masombuh pe. Haganup do jumpahan. Age pe gok dosa jolma in, tapi totap do bosur bani tabuh-tabuh i rumah ni Naibata. Anjaha ipainum Naibata do sidea humbani bah harosuh ni uhurni. Haganup do ibere Naibata bani goluhta, pitah humbani do jumpah haganupan ai, sipanganon pakon siinumon. Halani ai ma ase lang ongga hurangan halak na martenger ni uhur bani Jahowa. Sai jumpahan gogoh mardapot-dapot, anjaha gok ibagas pasu-pasu. Seng marnamaronti holong ampa idop ni uhur ni Naibata. Torus do patuduhkononni bani sagala na mananda ampa na mangkaporsayaisi. Torus do ipatuduh hasintonganni ai. Ibalik ni realitas pardosaonta, jumpah do homa realitas ni holong ni Naibata na mangatasi haganupan. Hasa porlu jumpah bani dirinta jolma in ai ma adong do pangarapanta jonam ibagas Ia. Pori boi pe iukur hita holong ni uhurta dompak hasoman, atap sebalikni, boi iukur hita holong ni hasoman dompak hita, marhitei ukuran pambahenan na madear, tapi anggo holong ni Naibata seng anjai tarukur hita. Isobut bani teksta on, sundol do hu langit, das do hubani hombun. Lang adong na boi mangidah das ija batasni ai. Aha na iungkapkon si Daud ijon pasal holong ni Naibata, ai ma laho patugahkon bahwa relasi ni si Daud pakon Naibata sonin ma dohorni, sangat akrab. Hassi pe ididahni hajahaton ni halak pargeduk na adong i sekitar ni goluhni, lang adong uhur biar mangidah Jahowa bani sidea, lang tartolak sidea hajahaton. Tapi Daud lang ongga mabiar ia. Daud yakin bahasa Naibata totap do mangondingisi. Ibobai teks on do hita ase totap hita merenungkon pambahenan ni Naibata. Ai ma na gabe onjolan ni malas ni uhur ampa hatarimakasihonta. Anggo totap hita mardingat pambahenan ni Tuhan, anjaha martarima kasih bani idop ni uhurni, daoh ma hita humbani horja hajahaton atap horja dosa. Ibagas uhur na martarima kasih, lambin sadar ma homa hita bahasa harga tumang do hita on bani Naibata. Halani ai, pake hita ma goluh on laho, halani ai lang ipake hita goluhta on laho mansuhuni hisap-hisap ni dagingta. Ya, terima kasih ma. Nah, lanjut, Bapak. Tertangar do? Ya, lanjut ma, reka ma, Pendeta. Oke. Biasanya anggo les terakhir kan mulai ma kurang konsentrasi. Ya. Oh, konsentrasi do on kan. Oh, ya, syukur. Jadi di screen, share screen ma tene. Iya. Na parlobei sahali usul doding, ijon lang adong ibaen hanami, usul doding nomor 205 ayat 1 pakon ni ayat 6. 205 ayat 1 pakon ni 6. Lukas bindu 4 ayat 14 das hubani ayat 21. Jadi luar biasa teksta on tene, anggo tanggal 9 nongkan ai, Lukas 3, nongkan sai holang saminggu, Lukas 4. Ini ai latar belakangnya ai hampir sarupa do ai. Anggo tanggal 2 nongkan ai Mazmur, tanggal 16 pe Mazmur homa ni. Jadi agak unik teksta on, malas uhur marhitei ai. Dob konsi ai topik mingguan, Yesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Yesus penggenapan firman Allah. Ibasa hanami ma Lukas bindu 4 ayat 14 das hubani ayat 21. Ibasa nami bani terjemahan bahasa Indonesia. Dalam kuasa Roh, kembalilah Yesus ke Galilea, dan tersiarlah kabar tentang Dia di seluruh daerah itu. Sementara itu ia mengajar di rumah-rumah ibadat di situ dan semua orang memuji dia. Ia datang ke Nazaret, tempat ia dibesarkan, dan menurut kebiasaannya pada hari Sabat ia masuk ke rumah ibadat lalu berdiri hendak membaca dari Alkitab. Kepadanya diberikan kitab Nabi Yesaya, dan setelah dibukanya, ia menemukan nas di mana ada tertulis, "Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab Ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan Ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang." Kemudian ia menutup kitab itu, memberikannya kembali kepada pejabat, lalu duduk. Dan mata semua orang dalam rumah ibadat itu tertuju kepadanya. Lalu ia memulai mengajar mereka, katanya, "Pada hari ini genaplah nas ini sewaktu kamu mendengarnya." Singgan jai ma dasni. Na parlobei ai ma tujuan surat Lukas menekankan bahwa Yesus sebagai Raja Penyelamat yang telah dijanjikan dalam Perjanjian Lama. Misinya untuk seluruh umat manusia, untuk haganupan dunia on. Penulis Injil Lukas mulai dari pasal 1, anggo ibasa hita, das hubani pasal 24, cukup banyak kutipan-kutipan dari Perjanjian Lama. Hal ini berarti mulai Yesus lahir, pekerjaan, pelayanan, kematian, kebangkitannya, dan kenaikannya ke sorga sudah dinubuatkan oleh nabi-nabi Perjanjian Lama. Yesus menggenapi seluruh nubuat Perjanjian Lama. Kehidupan Yesus sederhana, tulus, dan suci. Jadi, anggo ibasa hita haganupan nongkan ai Injil Lukas ai, bahat kutipan-kutipan Perjanjian Lama. Khusus untuk ambilan tanggal 9 pakon tanggal 10, tanggal 23 on, anggo idah hita baik tanggal 9, baik tanggal 23 on, ai ma kutipan kitab Yesaya. Mase kitab Yesaya ikutip nini piga-piga ahli teologia, bahasa ahli Taurat, orang Farisi, para pendengar ni panorang ai, justru menganggap sangat luar biasa kitab Yesaya ai. Anjaha termasuk nabi-nabi besar. Na paduahon, Injil Lukas mencatat secara sistematis mulai kelahiran, setelah Yesus dibaptis, ia menghadapi pencobaan dari iblis di padang gurun. Ganupan hita mambotoh kronologis ni ai. Sebelum pencobaan, Yesus sudah penuh dengan kuasa Roh Kudus. Bani tanggal 9 ai pe nongkan ai, Yesus penuh dengan kuasa Roh Kudus. Bani pencobaan ai pe, bani bindu 4, domma gok ibagas Tondi Napansing ia. Dalam kuasa Roh Kudus, Yesus kembali ke Galilea, dan berita tentang dia tersiar di seluruh daerah itu. Yesus mengajar di rumah-rumah ibadat dan melalui ajarannya yang penuh dengan kuasa Roh Kudus. Anggo isobut nongkan ai kebiasaan ni ihatahon bani teksta. Semua orang memuji dia. Ajaran dan khotbahnya untuk berikut ni pe homa sangat berkuasa dan berwibawa, sehingga semua orang takjub. Ajaran dan khotbahnya seirama. Jadi boi do homa pesan ni hubanta agar ajaran, khotbah dan perilaku kita seirama bani goluh siganup ari. Lang A ihatahon, tapi justru Z nongkan ai ilakuhon. Seirama kata dan perbuatan, ijai do wibawa ni halak na porsaya, termasuk hita majelis. Na patoluhon, Yesus datang ke Nazaret tempat ia dibesarkan. Tapi anggo dong nongkan ai film Jesus from Nazareth, bani parsilang ni ai, INRI, Jesus Nazaret, Raja ni Jahudi, ipatugah do ai, Jesus datang ke Nazaret, huta hagodanganni, tempat ia dibesarkan. Dan sesuai dengan kebiasaannya, pada hari Sabat, ia masuk ke rumah ibadat dan berdiri membaca Alkitab. Kepadanya diberi kitab Nabi Yesaya. Ia membuka dan membacanya. Isi yang dibacanya sesuai dengan visi dan misinya ke tengah-tengah dunia. Nubuat ini sudah disampaikan sekitar 700 tahun sebelum ni. Sonaha nongkan ai Yesaya menubuathon ai. Artinya, kehadiran dan kedatangan Yesus bukan kebetulan, tetapi sudah dalam grand design, rancangan besar ni Naibata Bapa. Na paopatkon, Roh Tuhan ada pada Yesus dan sudah mengurapinya. Anggo bani pandidion ai nongkan ai, tangkas do ipatugah pasal ai. Aha do tugas tanggung jawab ni, aha do visi misi nongkan ai? Ai ma menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin. Jadi hita teks Lukas on gati mengungkapkan kepedulian kepada orang-orang marginal, menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, mengutus memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan na i penjara. Dob konsi ai, penglihatan kepada orang-orang buta. Dob konsi ai, membebaskan orang-orang yang tertindas, memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Apa yang telah dinubuatkan Nabi Yesaya ini ratusan tahun sebelumnya telah dilakukan dan digenapi Yesus dalam tugas pelayanannya. Setelah Yesus membaca ayat tersebut, maka semua orang datang melihatnya merasa takjub. Anjaha pesan na iharapkon gereja harus meneruskan visi misi agung yang agung sang kepala gereja, kepala gereja, yakni Tuhan Yesus Kristus. On do ni uhur nami na itangkap hita, apa yang sudah dinubuatkan Perjanjian Lama ratusan tahun sebelum ni, ai ilakuhon Yesus, dob konsi ai, ai ma torus idalankon gereja-gereja kepedulian kepada orang-orang marginal. Ai do ase bahat hata ketika Yesus mangidah haganupan sonaha pe situasi kondisi keprihatinan ai, dong kalimat, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Tapi lang pitah tergerak, tapi ia lakukan, ia laksanakan. Na parpudi, Yesus menegaskan bahwa kehadirannya menggenapi nats atas janji yang sudah dinubuatkan para nabi, khususnya dalam teks dan konteks ini kitab Yesaya. Tidak ada janji atau nubuat Tuhan yang tidak digenapi. Dengan kata lain, Allah konsisten pakon konsekuen dengan apa yang Ia katakan dan Ia janjikan. Ai ma janji keselamatan, idah hita. Janji penyertaan, janji rahmat Tuhan, anggo ijon idah hita. Rahmat Tuhan pada tahun 2022, na baru ope piga minggu idalani hita holi. Ia memberitakan semangat, iman, dan pengharapan bagi kita. Sonaha pe hata ni buei pengamat pasal tahun 2022, tapi na pasti hatahon teks on memberitahukan tahun rahmat Tuhan telah datang. Pasu-pasu idop ni uhur ni Tuhanta. Tarima kasih ma Bapa. Ya, tarima kasih ma banta ganupan. Domma ondos hubanta opat perikop tene. Opat perikopta ai ma nangkanai. Na ipatorang Bapa Pendetata, Pendeta Juniaman, humbani Psalmen 147 ayat 12 das 20, baru humbani Pendeta Monang, Lukas 3 ayat 15 das hubani 17, sonai homa 21, 22. Sonai homa humbani inang penginjilta, Psalmen 36 ayat 6 das 11. Pakon Pendeta Jahenos, humbani Lukas 4, 11. Jadi, hubanta ganupan, halani domma jumpah panorangna, on ma hita parsermonan na parpudi, sipudinan, ibani tahun 2021 on. Hita na hadir sonari on 138 halak. Nah, tapi mungkin panditata parmisi tongkin, Pendeta Juniaman tene. Adong nangkanai anggota jemaat Banci Payung na boritan. Jadi tongkin nari domma salosei anjai masuk ma bergabung pakon hita. Nah, sai ondos ma hubanta haganupan. Ise na parlobei sihol manungkun, sharing, bersaksi, manambahi, waktu dan tempat dipersilahkan. Ya. Ipatugah goranni, alani lang boi taridah jong ganupan. Pakon hajemaat, pakon sihol sungkun-sungkun. Baik, hita holi dua sesi, sesi na parlobei, salosei holi sesi na parlobei ai, sebelum masuk sesi paduahon, alani ijon do panditata, Pendeta BD, holi bere hita manambahi sebelum masuk sesi paduahon. Panorang sonari baru jam 8. Ya, baik hita. Kunci Lilitan. Lubang Buaya, Sipayung, Cibubur. Hanami wakil ketua, ketua Lubang Buaya. Sintua Raimansen, Raimansen Saragi. Dong dope na mangihut. Songon na sabiat i. Nah. Ya, paima dong holi na mangihut. Holi salosei sintua Raimansen hanami holi. Ya, baik ma sintua. Oke, dear, salam banta haganupan. Ya. Malas uhur tene, boi hita mandihuti sermon na terakhir bani tahun on. Na parlobei ni uhurnami humbani Mazmur, iurutkan nami tene. Humbani Mazmur atau pe Psalmen 147. Nah, ijon idah hita ternyata halani on hambilan untuk tanggal 2. Nah, jadi age pe memang sebenarnya ini lebih enak anggo ibaen di akhir tahun. Nah, bahat hal na anggo ra hita manrimangi hari, mau kita menghitung hari, banyak hal yang membuat kita memuji Tuhan. Nah, ai do na ipadas parpsalmen ijon, sonaha pangurupion, bagaimana Tuhan memelihara hidupnya, bagaimana Allah itu penuh kasih. Nah, tapi i sada sisi, Allah itu juga menyampaikan firman-Nya, menyampaikan hukum-hukum-Nya. Nah, jadi hubani na berkenan kepada-Nya Dia mengasihi, tetapi hubani na melanggar hata-Nya, maka Ia melempar air batu, songon pecahan-pecahan. Siapa yang bertahan? Nah, itu pada saat Allah mengasihi, maka kita sangat bersyukur. Sarupa do hu Mazmur nongkan na sada nai ai, dan pada saat Allah itu murka, maka tidak ada orang yang bisa bertahan menghadapi hukum-hukum-Nya. Jadi, begitu adilnya, begitu hebatnya, begitu luar biasanya pangurupion ni Tuhan ibani goluhta tene. Jadi, Mungkin ipasingat kita sebelum pada saat kita memasuki tahun 2022 holi, ya, i sada sisi kita ipasingat bahwa Allah itu adalah kasih, Allah itu juga adil hukumnya. Tetapi di sisi lain juga kita mau diingatkan bahwa sonaha sadokah on pemeliharaan ni Naibata bani haganupan goluhta, bani haganupan pergumulanta tene. Nah, dob ai i Lukas 3 ini agak-agak bannami agak penting dan ini benar-benar krusial tene. Ase mari kita lihat pada saat Yohanes membaptis, mandidi Tuhan Yesus, maka Tuhan Yesus itu sebagai jolma, hajolmaon ni ai, ya. Artinya dia bukan sebagai Allah, age pe dia Allah, tetapi dia adalah manusia yang dibaptis oleh Yohanes Pembaptis. Nah, pada saat selesai dibaptis, selesai ididi nongkan ai, maka itu menjadi maklumat, pengumuman, penetapan bahwa lang be anak si Josep, ya kan, lang be anak si Josep. Akhirnya Tuhan itu berfirman, on ma anak na huhaholongi, hubani ma au berkenan. Nah, itu adalah pengumuman, maklumat bahwa na ididi si Johannes on ini bukan lagi sebagai anak ni si Josep, tetapi ini adalah anak Allah. Nah, jadi ini adalah deklarasi bahwa sebagai manusia dia dibaptis, tetapi pada saat yang sama akhirnya Allah itu mendeklarasikan ise do pakon sonaha do hajongjongan ni Yesus i tongah-tongah ni jolma tene. Nah, ai do na ibani ayat 21 pakon ayat 22. Di situ udah kelihatan keilahiannya, kemuliaannya, dan bagaimana bahwa haganupan unsur-unsur sorgawi itu bekerja dan hinggap di atas ni Tuhan Yesus. Nah, jadi dan satu lagi hal na perlu banta bahwa si Johannes selalu mendengung-dengungkan, "Bertobatlah, bertobatlah." Kenapa? Karena memang Yesus yang akan datang itu adalah mengasihi, benar, tetapi dia adalah yang menghakimi. Dia datang untuk menghakimi. Dia datang untuk memisah mana domba, mana serigala, ija ilalang, mana yang gandum. Jadi makanya pilihannya cuma satu, bertobatlah atau kita akan dibakar. Nah, dob ai ilanjutkon hita hubani Psalmen 36, nini uhur nami sarupa do, hampir sarupa hubani Psalmen nongkan ai ayat 1 ompat 7. Tetapi di sini kita lihat bagaimana indahnya tene. Ini agak lebih sentimental dibandingkan 147 nongkan. Psalmen 36 on, ini Daud merasakan bagaimana indahnya berlindung di gunung-gunung Tuhan. Hingga ibani ayat terakhir dikatahon, "Lanjutkanlah kasih setiamu," karena begitu enaknya. Nah, age pe memang domma isobut inang penginjil nongkan bahwa sebagai gunung, ya siapapun yang berlindung di sana, dia akan memberi perlindungan. Dia adalah Allah yang adil. Nah, dob ai ilanjutkon hanami hubani Lukas 4, ingat kita, Yesus masuk ke Nazaret, tapi suatu saat nanti di belakang, pada akhirnya, Yesus masuk ke Nazaret dan dia tidak banyak membuat mujizat di sana. Nah, bahkan Yesus mengatakan, lang, kalimat-kalimat iha ini kan, lang bahat na porsaya halak seorang parambilan anggo i hutanya. Nah, memang kalimat ininya, kalimat bebas ya kan. Artinya di awal-awal ini kita melihat bagaimana halak Nazaret melihat Yesus, memandang Yesus. Kemudian di akhir kita juga melihat bagaimana orang Nazaret memperlakukan Yesus. Nah, sada hal yang kita harus lihat juga, bahwa kitab Yesaya banyak menubuatkan tentang Yesus. Nah, banyak menubuatkan tentang Yesus. Bahkan ini agak, mohon maaf, nongkan keterangan ni pendeta. Anggo ididah hita bani Yesaya 53, age ibasahon hanami, Yesaya 53 ayat 2, ayat 3, ayat 2 tene. Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan dan semaraknya pun tidak ada, sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang, pakon seterusnya. Artinya secara fisik, Yesus itu tidak tampan. Dan secara anggo nongkan ai pendeta mangkatahon, dia berwibawa, keilahiannya yang membuat dia berwibawa, bukan fisiknya. Nah, jadi ase ididah hita bahwa inilah yang dikatakan oleh Yesaya itu, bahwa sosok yang akan hadir itu secara fisik tidak apa-apa, sehingga dia dihina, dia disingkirkan. Tapi ingat, untuk kita dia menderita. Nah, kan, jadi memang benar, banyak pasal ni Yesaya itu menubuatkan tentang Yesus. Jadi domma ipasingat han jauh-jauh hari bahwa akan ada tunas yang tumbuh, kemudian dia begini, dia begini, dia begini, itu semuanya tergenapi ya, bani diri ni Yesus. Nah, jadi ya, mari kita, na sihol ipadason nami bahwa ase kagum pe halak Nasaret ai, bukan karena kagum bahwa dia berbicara dengan indah, dia mengajar dengan indah, pakon na legan, tetapi keilahiannya itu yang sudah dideklarasikan bani pandidion nongkan ai, itu yang membuat dia menjadi berwibawa, itu yang bersuara di sana. Nah, ase clear banta tene bahwa kewibawaan ni nongkan ai itu halani keilahiannya. Nah, jadi ai ma nini uhur nami bahwa ya, ini buktinya bahwa Alkitab on, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, ini tidak berdiri sendiri. Nah, ini harus saling terkait karena penggenapan-penggenapan itu ada di Perjanjian Baru, dan Perjanjian Baru juga banyak mengutip hal-hal atau ayat-ayat humbani Perjanjian Lama. Ai ma otik humbani nami, holi koreksi pendeta pakon inang Bibo tene. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Raja Mansen, ai ma parhangir Lubang Buaya. Adong piga-piga nongkan ai tambahan humbani holi Bapak Pendeta pakon penginjil holi manambahi tene patoruskon ya. Adong humbani nami sukun-sukun, sukun-sukun bani nami humbani Psalmen. Ai ma untuk ibani tanggal 16 tene, Psalmen 36 ayat 6 das hubani 11. Anggo idah hita ijon humbani ayat 6 das hubani ayat 10, ini parpsalmen si Daud menceritakan, patuduhkon, manaksihon sonai ma hebat ni Tuhan ai. Dia berkuasa, penuh kasih pakon holong. Cuman ibani ayat 11 adong pangindoan ni bana, marpangindoan. Anggo na ayat na legan ai kan hanya menyaksikan Tuhan itu baik, berkuasa, parholong ni uhur. Sodak do riap pakon Tuhan. Nah, sukun-sukun nami ibani ayat 11 on. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham, ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Nah, sukun-sukun nami nang penginjil, ai ijon parpsalmen on, apakah das hubani panorang ai mungkin lang idah bana dope na butul-butul sibujur uhur ai gak ni tene. Pakon lang jelas dope tanda bana haganup dope lang manandai Tuhan. Ase pangindohon si parpsalmen ai gak ni. Jadi, ai sukun-sukun nami, apakah parpsalmen atau si Daud belum melihat begitu banyak yang baik, sibujur uhur, na tulus maruhur. Pakon na mananda Tuhan, lang dope yakin idah bana haganupan yakin kepada Tuhan. Adong gak ni idah hanami jon ni, ase ipatorang penginjil holi. Baru na mangihut hubani Lukas on, hubani tanggal 23 Januari, Lukas 4 ayat 14 das hubani 21. Sukun-sukun nami, Tuhan Yesus kan roh hubani hujai sihol bana marambilan mangajari maningon. Ise do na mambaen buku Jesaya 61 on ni menyeting on. Menyeting ase ai jaha bana. Apakah ada orang yang disuruh? On ma boli jaham, adong so kita kan mengatur hita ge, on ambilan tanggal sonda, on ma jaha nasiam da nini. Atap adong do na manyeting ai na patuduhkon on ma holi anggo das hujai marsahap on ma holi jaha da. Ase pas holi mungkin, atau adong do na patuduhkon, atau ada yang menyiapkan, atau dengan sendirinya nggak tahu juga orang yang menyiapkan itu bahwa memang dialah Roh Kudus itu. Ah, tonduy ai. Jadi sungkun-sungkun nami, baru na paduahon, apakah ini jawaban ni nangkan ai? Sibujur uhur ai kan? Ai sungkun-sungkun nangkan ai bani parpsalmen ai kan, torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Ah, anggo idah hita nangkan ai, ibani Jesaya 61 ai kan, dia datang untuk menunjukkan kebenaran, hasintongan. Ah, jadi sungkun-sungkun nami Pandita, ise do na menyeting on, atap adong do sandiwarani on, kan adong hani ge, adong na mengatur sandiwarani, menyeting, ase boi pas sonai ge, pas hubani hajolmaonni atau hadirionNi, sebagai memang Dia kah Roh itu. Nai ma, terima kasih. Atap adong do hubani hasoman na legan, marsungkun, manambahi, marsharing, age segel holi Bapak Pandita pakon penginjil manjawab. Ya. Mau sharing aja, Tulang Wapeng, Tulang Wakil Ketua Resort. Sintua Ratna Dewi boru Sumbayak, Cililitan, baik kandang. Betul. Ya, terima kasih. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Puji Tuhan, secara pribadi au berterima kasih boi mandihuti sermon na parpudi ibagas tahun 2021 on. Terima kasih hubani nasiam Bapak Pendeta na domma pakon inang penginjil. Au marbagi do pasal na ipadaskon hatorangan hubani Bapak Pendeta hamonangan, pasal bagaimana sikap kita menghadapi awal tahun. Ada yang pesimis, ada yang optimis. Anggo au memang secara pribadi bangga do au na mar-GKPS on. Kalau saya lihat itu kalender tahunan kita itu memang penuh kita, penuh. Apalagi anggo hita na aktif, lupa do hita bani kondisi ni dunia on. Hubuka ma misalnya Januari, tahun baru, optimislah kita menghadapi tahun. Nanti bulan Maret udah masuk kita ke kategorial inang, domma adong kegiatan. Jadi baru bulan April udah masuk ke Paskah, Mei udah masuk ke Parnaik, Juni turunnya Roh Kudus, Agustus sudah olop-olop, September olop-olop resort. Baru nanti kalau November songon iaha udah mau ulang tahun kuria Cililitan, pakon kategorial bapa. Domma masuk hu Desember Natal. Jadi ai ma bangku secara pribadi na menjadi penyemangat-penyemangat dan optimis untuk tahun 2022. Belum lagi kegiatan mingguan, ibadah minggu, kategorial-kategorial, anggo na inang mar-PA ma hari Rabu, anggo na marsermon, marsermon ma. Jadi mingguan pen kita dibekali terus hata ni Naibata. Jadi harapanku memang ya mudah-mudahanlah sehat-sehat kita tahun 2022. Anggo aktif do hita ibagas tahun-tahun gerejawi on, kegiatan-kegiatan gerejawi on, monang do hita mandalani tahun na baru on. Ai ma bangku. Terima kasih. Amin, amin. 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 Iya. Hamonangan. Monang terus. Iya. Oh, pendeta hamonangan. Ya, adong pe manambahi, sharing, bersaksi. Ya, anggo lang adong be, mundur hanami da, tolu, dua, sada. Lang adong dope sesi na parlobei, baen ham ma, Bapak Pendeta pakon inang penginjil. Nangkan ai adong piga-piga sharing ai, paluruskon, manambahi, manotapkon, berikut ni. Iya, terima kasih. Au lobei tene paima masuk huni sidea dong bani piga-piga sungkun-sungkun na agak bahat be sidea, jadi au lobei mamungkah paima au sidea tene. Iya. Songon na isobut ni Bapak Porhamir nokkan ai an Lubang Buaya. Kalau kita mau tarik judul ni ahadta on, natsta on, ya memang mau menunjukkan tentang kuasa Yesus di bumi dan di sorga. Itu yang mau ditunjukkan melalui nats itu. Ase memang pernyataan Allah tentang Dia itu, tentang Anak yang Kukasihi Dia itu dan kepada-Nya Aku berkenan, ya sudah menunjukkan bahwa Allah memberikan otoritas kepada Dia. Nah, itu yang pertama mungkin yang bisa kita pahami. Kemudian yang kedua memang di nats kita ini, di konsep ini, di cerita ini, saya pikir ini adalah titik pertemuan antara zaman lama, kita sebut ya, zaman lama dengan zaman yang baru. Ya. Zaman yang baru dalam arti zaman pembaharuan yang dibikin oleh Tuhan Yesus Kristus. Dengan seruan Apa yang disebut oleh Yohanes itu di dalam seruan itu adalah sebuah pertobatan. Maka dia panggilkan itu menjadi cerita pertobatan. Jadi di situ titiknya bagaimana kita harus melangkah di dalam konsep itu. Nah, kemudian seperti yang disebut Prof. tadi, bahwa memang Yesus mau menyatakan diri. Ada pernyataan Yesus secara pribadi ketika dia melakukan baptisan itu. Ya, dia mau mengatakan bahwa aku sekarang sudah menjadi manusia. Ya, jadi ketika dia dibaptis itu dia mau mengatakan bahwa aku sekarang adalah manusia. Walaupun perdebatannya itu adalah bagaimanakah mungkin Yesus menyebut itu dirinya sebagai manusia sementara dia menerima baptisan itu sementara dia tidak manusia berdosa. Tetapi karena dia sudah masuk menjadi manusia, dia sudah hidup di dalam konsep berdosa itu. Bukan hidup di dalam dosa ya, tetapi dalam konsep berdosa itu dia sudah masuk di dalam karena dia sudah menyatakan diri masuk ke dalam diri manusia. Nah, itu yang mau disebut dari situ, makanya dia mengatakan kepada Yohanes supaya Yohanes mendidik dia. Halani maningon ihorjahon Johannes do ai, ase saud ma na iso ni hata in. Kan gitu kira-kira ya. Itu yang disebut oleh Yesus dalam konsep itu. Nah, kemudian seperti yang disebut tadi bahwa di situ juga lah pernyataan dari Allah itu siapa dia. Jadi langsung dalam satu cerita itu ada sebuah dua pernyataan tentang hadirionnya yang disebut sebagai manusia berdosa. Kemudian di situ juga dia mengatakan bahwa inilah anak yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Mau menunjukkan juga kepada mereka bahwa inilah yang akan menyelamatkan kalian. Ikutlah dengan dia. Ah, kira-kira seperti itu. Nah, jadi seruan dari Yohanes itu untuk mengikutkan dia itu adalah dengan seruan bertobatlah. Nah, orang-orang ketika itu. Ya, jadi begitu menariknya apa yang disebut oleh Yohanes ini kepada kita, termasuk anggo ihubungkon hita ma hubanta ibagas memasuki konsep kita di tahun 2022 ini nanti adalah bagaimana kita mengikut pola Yesus. Ya. Kalau tadi disebutnya inilah Allah itu, kepadanya lah aku berkenan, kita mau mengikut pola dia. Pola apakah yang dilakukan oleh Yesus ketika dia masuk menjadi manusia? Tentu adalah pola kasih. Holong do na ipataridahkon Jesus ketika dia mau menjadi manusia untuk menyelamatkan manusia. Nah, konsep itulah yang harus kita kuatkan. Salah satunya, poin yang harus kita kuatkan ketika kita memasuki tahun 2022 ini, konsep orang percaya itu harus ada satu yang sangat kuat yang harus kita tunjukkan, yaitu kasih tadi. Jadi itu harus kuat kita tunjukkan sebagai orang yang percaya kepada Allah melalui teks yang ditunjukkan oleh Yohanes kepada kita hari ini. Terima kasih ma, ai ma na boi hutambahkon pasal ai. Terima kasih ma. Ya, ya. Kenapa Injil? Ibu ma lobei. Nah, Ibu ma lobei, baru terakhir holi bang, pendeta. Iya, margilir sesuai hubani nongkan ai tene. Na parlobei terima kasih hubani Bapa Porhanger Lubang Buaya na mencatat atap mengevaluasi nongkan halani aha do alasan ni hita martarima kasih, marmalas ni uhur, bersyukur. Ai ma halani idop ni uhur ni Naibata yang tak terhingga. Jadi Minggu 16 Januari ai ma Minggu dua dob Epipanias. Domma talar idop ni uhur ni Naibata. Jadi memang anggo domma talar idop ni uhur ni Naibata, kita akan hidup penuh dengan rasa syukur. Pakon anggo pemasmur ijon, halani talar do bani sonaha kuasa pakon hagogohon ni Tuhan, age pe ibotoh atap i lambungni atap i sekelilingni do horja-horja hajahaton ai. Tapi pemasmur tidak akan terpengaruh. Karena dia tahu bahwa kuasa Tuhan lebih hebat, lebih indah, lebih sempurna daripada kuasa manusia. Ya. Na paduahon domu hubani sukun-sukun ni Bapa Wakil Ketua Resort, Bapa Wakil Porhanger Cililitan, boi do haduasi na isobut ham nongkan, ai na lang iahapkon pemazmur do paboa markuasa do Tuhan. Boi do sahali sonai. Halani ibotoh nongkan paboa bangsa ai, bangsa ni Naibata, ai ma bangsa yang dipilih. Tapi domma lebih cenderung sidea bani horja-horja hajahaton. Tapi humbani sisi pemazmur mau berbagi bani hinamantin ni parsaoran pakon Tuhan, pemazmur tidak egois. Tapi pemazmur merasakan sonaha ma porluni ase halak na legan, bangsa ni Tuhan, bangsa Israel bani panorang ai, dihut marmalas ni uhur, songon malas ni uhur ni pemazmur, halani mananda Tuhan. Halani marpangajaman bani Tuhan. Halani yakin paboa Tuhan penuh dengan kuasa, penuh dengan kesetiaan. Iya, jadi marhitehon ni ai ungkapan ni pemazmur bani ayat 11, torus ma patuduh Ham idop ni uhurmu. Isadari pemazmur dia juga terbatas. Domu hubani na boi baen pemazmur, tanda kutip, lang tarbaen au mangubah halak na legan, agen do au ulang marubah halani situasi. Tapi pangarapanni lang boi, lang pas, anggo pitah ia do manjalo haluahon ai, mananda holong ni Tuhan ai. Halani ai pengakuan ni pemazmur bani keterbatasanni on, Tuhan bekerja, Tuhan berkarya, torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu. Anjaha pataridahkon Ham ma hasintonganmu. Jadi, anggo memang lang boi homa pitah teksta on, adong i lobei, adong i pudi. Jadi, i pudi ni teksta on, bani kehidupan ni pemazmur, buei do halak na magigi hubani. Na madear pe ibaen, lang hape haganup halak marosuh. Tapi na masambor pe ibaen adong do na mendukung. Ijon pemazmur bani na mananda Tuhan, bani na mambotoh kuasa pakon idop ni uhur ni Tuhan, isobut do homa bani ayat 12 ai, sonaha kemungkinan na terjadi. Tindakan-tindakan ni halak na lang porsaya bani Tuhan hubani. Tapi domu hubani idop ni uhur ni Naibata porini pe, sihol uhur ni sidea laho mangagou tonduyni, bertindak sesuka hati. Tapi nini pemazmur on, ulang tarusir ia humbani holong na humbani Tuhan. Age ihagigihon jolma ia, age iusir jolma ia, domu hubani kemampuan ni jolma bani panorang ai, tapi ulang ma terusir atap itadingkon Tuhan ia. Ai ma pengalaman ni pemazmur on, ai ma na sihol bagihononni bani panorang ai, sonaha Tuhan yang penuh kuasa itu, yang penuh keadilan, yang penuh kebaikan hati itu, memperhatikan setiap orang yang percaya. Jadi, dalam rangka Minggu Epipanias, tontu boi dah kita das do age hubanta bani panorang on, age bani na mempersiapkon diri hita bani na memasuki tahun 2022, paboa parholong do Tuhan. Dia setia sampai akhir. Marhitehon ni ai isobut hanami nongkan bani kalimat na parpudi, ulang bere hita dirinta ikuasai oleh keinginan-keinginan daging. Tapi mari tetap bersyukur, mangidah, mamilangi, merenungkan apa saja yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Dan Dia berjanji, Dia adalah sahabat kita. Ya, terima kasih ma. Terima kasih, Inang. Ya, lanjut ma, Bapak Pendeta. Iya, terima kasih ma bani masukan na ibere ni Porhangerta hun Lubang Buaya. Hanya catatan idah kita, aha na isobut ni Bapa Porhangerta nongkan ai Yesaya 53 ai, ai bani Lukas 22, ai baru ikutip bahwa hamba yang menderita Via Dolorosa, ai do ijai. Jadi ai do teks pakon konteks ni ai. Baru na paduahon, halani peranan ni Tonduy ai do, na isebutkan nami nongkan ai, peranan ni Roh ai do, Tritunggal ai, ijai do dong kewibawaan ni Yesus ai. Jadi tidak melihat secara fisik. Tidak melihat secara fisik. Tapi halani Tonduy ai do aha na ihatahon ibagas Tritunggal ai do homa ni ia, ijai do dong kewibawaanni ai. Baru na mangihut secara sederhana idah kita, anggo itorih kita i tongah-tongah ni kehidupan berbangsa bernegara on, ai lang tampan da Jokowi. Sama sekali tidak. Tapi wibawani luar biasa dalam dan luar negeri ai, di luar negeri. Halani aha? Halani leadership ni kepemimpinannya, ya memang mambahen ia berwibawa. Anjaha ibagas pemahaman teologianta bahwa Roh Tonduy ai do mangajari ia, Tuhan ai do mangajari ia, makani bisa keputusan-keputusan yang luar biasa. Anggo soal ganteng ni pakon na ija, ya sebelum ni ai ma ganteng tumang kan. Tapi boi do lang marwibawa halani bagaimana dia khusus dalam berbangsa, kepedulianni hubani masyarakat, hubani rakyat on. Saonari wibawa itu age das hubanta sonari on, ase ai do ihatahon, ah, marhidorat do ambilanni ai bah, nini kan. Wah, penuh dengan Roh do nongkan ai. Ijai do age isi ni ambilanta, isi ni sahapta nongkan ai. Halani rap pakon Tonduy ai. Baru na paduahon humbani Bapak Silalahi, sintuanta, Bang Sesot, ni uhur nami Bapa, anggo bani terjemahan bahasa Indonesia isobut Alkitab. Anggo bani bahasa Simalungun buku. Tapi sasintongni bani panorang ai, lape dong Alkitab. Tapi songon lembaran do ai, songon perkamen do ai, na ibere hubani. Jadi sama sekali lang dong setting-setting menyetting ijai. Lang adong tene. Ibere bani gulungan ai, kan gulungan ai lang pitah ai, nongkan ai isini ai kan. Tapi ijai ma peranan ni Tonduy ai, Roh ai, menuntun ia, halani ibagas Roh do ia, ibasa ma sesuai hubani visi pakon misi aha na sihol idalankon bani goluh on. Jadi sahali nari lang adong setting menyetting ijai, tapi Tonduy ai do na mampargogohi, Tonduy ai do nongkan ai na manuntun ia mambasa sesuai hubani nubuat ni Jesaya ai pakon aha na idalankon ai. Jadi ai ma ni uhur nami. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pandita pakon Inang Penginjil. Ya, sonari sebelum das kita hubani sesi paduahon, iondoskon nami hubani Bapak Pendeta B.D. Sumbayak. Ase tambah hampa. Ya, tertangar do? Ya, tertangar, Pendeta. Ya, terima kasih. Hita ganupan, hubagi dua ambilanta na opat on mambere hatorangan. Na parlobei ai ma humbani Psalmen 147. Halani Psalmen 147, goran ni minggunta panorang ai, ai ma minggu dob tahun baru. Ya. Jadi, anggo hita hubani minggu tanggal 1, ya, tahun baru, 1 Januari, ijai idah hita do, Sonaha langit na baru, tanoh na baru sebagai penghiburan hubani sidea na menderita halani haporsayaon hubani Naibata, kuria-kuria na i panorang ai bani na pitu ai. Patar ni teksta on ai ma Psalmen, dobkonsi tahun baru kembali mengingatkan paboa Tuhan do na bertindak. Ori langit na baru, tanoh na baru ai pe Tuhan do na bertindak. Janah bani Psalmen 147 on, ipataridahkon ma sonaha tindakan ni Naibata. Lewat tindakanni do haganupan, ibasa hita humbani Psalmen 147. Ia do on, Ia do on, Ia do on, Ia do manongos hatani, Ia do manongos aturanni, Ia do, artini Ia do, Naibata do na bertindak. Alani ai bani masuk hita tahun 2022, ambilan mambawa hita, ase totap hita porsaya Naibata do bertindak bani pardalanan ni goluhta. Ai ma tambahan humbani tanggal 2 Januari. Dobkonsi ai selanjutni hita ganupan, ai ma bagian na paduahon masukonta ma Minggu Epipanias. Bani sejarah gereja, Minggu Epipanias ai ma minggu imulai humbani tanggal 6 Januari. Alani ai anggo dong minggu sesudah tanggal 6 Januari, selalu ma igoran ai Minggu Epipanias. Tapi anggo tanggal 5 hu toru do ia selalu igolongkon hubani minggu dob tahun baru. Aha do arti ni Minggu Epipanias? Minggu Epipanias ai ma minggu penampakan, minggu manifestasi, karena isobut hita minggu hatatalar ni Naibata. Ya. On do na laho idahonta bani 5 minggu padodot. Humbani tanggal 9, tanggal 16, tanggal 23, tanggal 30 koli, satorusni. Ai ma Minggu Epipanias, hatatalar ni Naibata, manifestasi Naibata, penampakan ni Naibata, marhitei teks ai. Artini ai, laho pataridahkon teks ai do pasal Naibata hubanta. Mulai hita humbani tanggal 9, ai ma humbani Lukas 3 ayat 15, 17, 21, 22. Ijai domma ipataridahkon Naibata dirini marhitei Jesus Kristus. Anakku do on, nini bani tardidi. Anggo iihut-ihut hita pandidion ai, targambar do ijai, Jesus ma na parpudi ididi humbani barisan-barisan ai. Halani ai dobkonsi Jesus pandidion ai domma marubah. Bahwa marhitei Jesus ma itanda hita Naibata, lang be pitah marhiteihon ni songon parambilanon ni si Johannes Pandidi. Gabe Jesus ma na gabe sentral, menjadi pusat perhatian. Halani ijai ma Naibata bertindak hubanta, laho pataridahkon ise Naibata sasintongni marhitei Anakni Jesus Kristus. Ai ma na ipataridahkon marhitei tanggal 9. Pelayanan baptisan Johannes, soara na roh hubani Jesus, sorga na terbuka, Anakku do on, dan seterusni. Boi idah hita age hubani Psalmen 2 pasal ai. Huhubungkon use hubani Minggu tanggal 16, humbani Psalmen 36. Ijai pe taridah do sonaha penampakan manifestasi kehadiran Naibata marhitei pendekatan ni Naibata lewat idop ni uhur. Ya, idop ni uhur do ma gabe penekanan bani tanggal 16 ai. Orang jahat digambarkan dalam kesombongannya, dalam kebebalan moralnya, tapi halak na mangihutkon Tuhanta, na porsaya, adong pendekatan dengan lemah lembat, ya, lemah lembut. Orang benar, age ikepung ia, age itekan ia, tapi Tuhan martindak bani orang yang benar. Artini kembali hubani manifestasi Naibata laho mangurupi, mangkasomani halak na porsaya. Sonai do age bani tanggal 23 hita ganupan, hubani Lukas 4 ai. Ijai ipataridahkon use bani Jesus pasal hagogok ni Naibata. Ya, sonari ma jumpah na tarsurat in, nini, dengan kutipan humbani Jesaya, Perjanjian Lama, bahwa aha na ibagahkon bani Perjanjian Lama tangkas use igambarkon bani Lukas 4 ai, jumpah bani Anakni Jesus Kristus. Alani ai asa na boi tambahkonon nami sebagai sada garis merah humbani mulani teksta on das hubani tanggal 23. Terima kasih ma, sintua nami. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta, Pendeta B.D. Sumbayak. Ya, domma makin torang jelas hubanta nangkin haganupan, ai ma na opat perikop ai tene. Sonari masuk hita ma bani sesi paduahon. Ase ibaratnya panorang manambahi patorang. Pandita Simarmata, le. Oh. Pandita Simarmata dong do hadir. Ija, hadir, lang huida jomba. Ya, anggo hadir do bakam Pendeta Edwin Simarmata. Iya, iya. Lang, oh, lang, ya, ya, ya. Terima kasih. Maaf. Lang tarida kenai ijon. Biar, biar. Oh, alani ibaen lang goran ni pandita ibaen KP pa ma itutup ma lang tarida gambar ni. Nebeng, nebeng, no nebeng do ai. Rekam, rekam. Tertangar do kan? Tertangar jelas do. Iya. Na parlobei ambilanta tanggal 24 malam, Psalmen 147. Jadi, ai do na husobut sanggah torangan bani sermonta tanggal 1 na lewat. Ibarat dodingon di tolu ayat Psalmen 147 on. Jadi bani malam Natal ayat 1 pakon 2, bani tanggal 2 Januari use tahun baru ayat 3 ma. Ayat 12 das hubani 20. Jadi, adong na disebut ai Psalmen Haleluya pe nai. Ai ma hujai. Dob ai bani Lukas tanggal 23 Januari, na isinggung pandita nongkan ai pakon i porangerta lubang buaya. Iya, marhidorat do hata i halani Tonduy ni Naibata Maria. Das hubani ombas on marhidorat do hata ni Tuhan na niluarhon ni susianni na porsaya in, halani Maria Tonduy ai. Jadi, ai do na gabe sihapalaskononta. Marhidorat do hata in. Hata na manggoluh do ai. Mase bani bahasa Indonesia sebut firman yang hidup. Artini. Dob ai nongkan anggo isebut panditanta, Pandita Jahenos, ya, sebagai siminik parhorja, Yesus ma teladan. Ambilanni do goluhni, goluhni do ambilanni. Ambilanta ma goluhta. Jadi goluhta pe boi do gabe ambilan. Ai do na isebut tene, jadilah anak-anak Tuhan, anak-anak yang berintegritas. Artini. Seirama nongkan i tau panditanta parsahap pakon pambahenan. Iya, makasih ma, nai motik, na manebeng do nongkan ai tene. Ya, terima kasih Pendeta. Ya, lanjut ma, banta sesi paduahon. Atap adong dope na sihol sharing, manungkun. Sintua Sofian. Sintua Sofian Girsang, wakil ketua. Sintua Sofian Girsang, Porhanger Cipayung tene. Ya, lanjut dong pe. Tema itu untuk kita. Ulang ida adong, ida adong tarida holi. Ingkon langsung bersuara. Alani bahat hita 130-an. Onom layar. Ya, alani lang adong na manjawab be, baen ma Porhanger. Ya, shalom ma banta haganupan. Selamat malam. Shalom, selamat malam. Shalom, shalom. Iya, na parlobei bani tanggal 2 Januari, Psalmen 147 ayat 12 das hubani 20. Ijon judul perikop ni baen bahasa Indonesia, Kekuasaan dan Kemurahan Tuhan. Ya. Jadi masuk hita humbani Psalmen 36 ayat 6 das hubani 11, ai ma untuk tanggal 16 Januari. Judul perikop ni kefasikan orang berdosa dan kasih setia Allah. Iya. Jadi na parlobei ibas hanami bani tanggal 2 Januari. Ijon boi ididah hita sonaha do kekuasaan dan kemurahan Tuhan buat kita, ya. Memasuki tahun 2022 ini harus kita mempunyai motivasi mental yang kuat, berdedikasi tinggi untuk hidup lebih baik lagi. Jangan kita dicemaskan dengan rasa takut kita sendiri. Jangan kita dikhawatirkan mengenai apa pun situasi kondisi yang ada di sekitar kita. Karena apa? Karena semua yang terjadi dalam kehidupan kita itu adalah kekuasaan dan kemurahan Tuhan. Ya, dijelaskan di Psalmen 147 ini. Dan itu sudah dialami oleh yang namanya Raja Daud. Ya. Nah, dalam kehidupan kita sehari-hari, saya yakin juga dan percaya kita juga mengalami hal yang sama. Cuma saja kita terlalu egois, terlalu mengandalkan pikiran kita, perasaan kita, gitu ya. Sementara berkat-berkat Tuhan itu kita kesampingkan, ya. Perhatian Tuhan untuk kita itu kita kesampingkan. Ya itulah, dari situlah kelihatan sudah sejauh mana kita menjalankan firman Tuhan, ya, berkomunikasi dengan Tuhan melalui doa kita, gitu ya. Nah, di ayat-ayat yang disampaikan di tahun baru ini, di tanggal 2 ini, ayo kita masuk ke tahun baru ini dengan kemurahan dan kasih serta kekuasaan Tuhan itu tadi. Jadi, jangan banyak rasa cemas, bimbang dan ragu dan lain sebagainya. Ada COVID, ada Omicron atau apa pun katanya itu, kita berserah kepada Tuhan aja. Kalau memang sudah waktunya, ya kita ikut sama Tuhan. Kenapa harus cemas? Kenapa harus khawatir? Urusan dunia ini bukan urusan kita semata, urusan Tuhan. Ya, mau ada begini itu segala macam katanya, ya udah kita berserah kepada Tuhan saja. Kita kaitkan ke tanggal 16. Di sini lebih ditegaskan lagi kefasikan orang berdosa dan kasih setia Allah. Jadi ada kontradiksi. Kefasikan kita, kalau kita mengandalkan diri kita sendiri, inilah kita yang banyak menjadi yang berdosa itu tadi. Ya. Kita menyepelekan kasih Tuhan, kasih Allah itu tadi, ya. Nah, ini yang membuat kita terjerembab itu dengan keduniawian ini. Ya. Di ayat yang ke-7 dikatakan, "Keadilan-Mu adalah seperti gunung-gunung Allah, hukum-Mu bagaikan samudra raya yang hebat. Manusia dan hewan Kau selamatkan, ya Tuhan." Jadi Tuhan menyelamatkan itu tidak pandang bulu, tidak melihat ras, tidak melihat jabatan, pangkat, dan lain sebagainya. Semua kita diselamatkan Tuhan, termasuk hewan. Ya kan? Di ayat 10 ditegaskan, "Sebab pada-Mu ada sumber hayat, di dalam terang-Mu kami melihat terang." Yang kita lihat itu terang Allah, jangan terang dunia. Jadi sesat kita. Nah, ini yang terkadang kita itu lupa. Ya. Kita lupa terkadang. Jadi karena kita terlalu melihat sekitar kita, melihat ke atas, gitu ya. Wah, banyak orang hebat, kenapa dia bisa begini, gimana? Ya urusan dia lah, kenapa dia bisa hebat seperti itu. Yang penting kehebatannya dia itu memotivasi kita untuk bisa hebat seperti dia. Seperti itu harusnya. Jadi jangan ada, apa namanya ya, ada curang, culas, sirik, musyrik. Nah, itu jangan. Hilangkan. Di tahun yang akan datang ini, tahun baru ini, 2022 ini, ya, marilah kita berbenah menjadi lebih baru lagi. Ya, baik hati pikiran kita, perkataan perbuatan kita, seperti itu. Ya. Jadi tidak sia-sia kita sermon ini, kita sia-sia, kita hanya, ya, itu lagi, jangan hanya numpang lewat juga yang sermon ini kita. Ya. Itu saya ingatkan, jangan hanya numpang lewat kita sermon ini. Maaf kalau terlalu keras saya ngomong seperti ini. Ya. Karena jadi sia-sia. Firman Tuhan yang kita dengar itu kita anggap angin lalu gitu loh. Itu kalau kita numpang lewat. Tapi kalau kita benar-benar mempersiapkan diri mengikuti sermon ini dengan baik, ya, dengan hati yang tulus, Firman Tuhan yang kita baca, yang kita dengar, itu akan memperbaiki kehidupan kita. Oke, kita masuk kepada minggu berikutnya, tanggal 9 Januari. Itu dari Lukas. Wah, ini luar biasa memang. Di tanggal 23 Januari juga, Lukas juga ya. Jadi kita bahas satu. Yang pertama di Lukas 3 ayat 15, 17, 21, 22. Mengenai Yohanes Pembaptis. Di sini kita lihat betapa merendahkan dirinya, rendah hatinya Yohanes Pembaptis. Kan bisa aja dia bilang, "Ya akulah Mesias itu, akulah Allah itu." Kesempatan itu ada pada dia, tapi dia tidak seperti itu. Ya. Di ayat 16 dikatakan, Yohanes menjawab dan berkata kepada semua orang itu, "Aku membaptis kamu dengan air, tetapi Ia yang lebih berkuasa daripadaku akan datang dan membukakan tali kasutnya pun aku tidak layak. Ia akan membaptis kamu dengan Roh Kudus dan dengan api." Itu luar biasanya Yohanes itu. Jadi tidak membanggakan diri, tidak mempermuliakan dirinya, tidak mengagungkan dirinya, tetapi mengagungkan Tuhan. Ya. Nah, di situlah kita terkadang juga terkadang lupa ya. Kita dengan adanya ya fasilitas, pangkat, jabatan, apa segala macam, kita terkadang kita jadi sombong gitu loh. Membanggakan diri, memegahkan diri sendiri, tidak memegahkan Tuhan. Ini terkadang yang salah kaprah kita. Ya, di sermon ini kita diajarkan, di ayat firman Tuhan ini kita dibukakan hati pikiran kita. Ya, kita ini sebenarnya nggak ada apa-apanya. Nggak ada apa-apanya di hadapan Tuhan itu. Kalau Tuhan mau besok lusa atau kapan pun bisa saja dipanggil Tuhan, kan gitu ya. Jadi nggak ada yang perlu disombongkan. Apa pun itu. Ya, jadi begitu ya, rekan-rekan, kita masuk ke ayat tanggal 23-nya, di Lukas 4 ayat 14 sampai 21, Yesus kembali ke Galilea, Yesus ditolak di Nazaret. Nah, inilah terkadang penolakan-penolakan yang apa ya? Karena mereka berpikir ya ini, "Saya kenal kok dia siapa," gitu ya. Sama di kita juga sering terjadi seperti itu. "Ah, tahu dia anak siapa kok," katanya. Nggak usah sombong lah dia itu, nggak usah sok hebat lah dia itu, kan gitu ya. Ya kan? Karena di ayat 18 dikatakan di sini, "Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab Ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin." Ayat 19-nya, "Untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang." Jadi, kenapa ya kok nggak ada dikatakan di sini untuk orang-orang yang kaya raya, untuk orang yang super power, untuk orang yang bermartabat tinggi gitu? Nggak ada kan? Nggak ada gitu loh. Nggak ada tercatatkan di sini. Itu pertanyaan dalam hati saya juga, kenapa nggak ada? Karena sebenarnya posisi kita, kondisi kita seperti apa yang dicatatkan ini. Kelihatannya aja kita kaya, kelihatannya aja kita hebat, tetapi sama kita, orang miskin kita, orang-orang yang perlu dibebaskan kita, orang-orang tawanan kita. Ya kita sendiri yang merasa, kita tertawan karena apa? Kita orang-orang yang perlu dibebaskan, bebaskan karena apa? Iya kan? Nah itu. Jadi di nats Alkitab di Lukas ini nggak ada dicatatkan kepada orang yang hebat Tuhan itu datang untuk menyelamatkan orang-orang yang super power, yang apa segala macam, nggak ada. Ya. Jadi kepada orang-orang tertindas dan lain sebagainya itu, ya kan? Tuhan mau datang untuk kita, menyelamatkan kita, intinya di situ. Jadi ya mari kita yang mau diselamatkan ya datanglah bertekuk lutut di hadapannya, kan gitu aja ya intinya. Ya. Jadi itu aja mungkin yang bisa saya sampaikan untuk kita sekalian ya. Marilah kita di tahun yang baru ini menjadikan hidup kita lebih baru lagi ya. Ya, jadi jangan tahun lepas tahun kita lewatin, tapi kehidupan kita ya kita pakai safety player aja tanpa memperhatikan orang lain, kita memperhatikan diri kita sendiri dengan apa yang ada pada kita, kita terlalu membanggakan, apalagi menyombongkan, itu nggak boleh, jangan. Ya, mari kita satu hati, satu rasa, kemuka apa, di muka, didepankan, kita depankan Tuhan di setiap langkah kita. Ya, di setiap hari-hari kehidupan kita. Jadi itu aja yang bisa saya sampaikan, lebih kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih, kembali kepada wakil ketua resort. Terima kasih. Ya, terima kasih Porhanger. Domma ganjang nangkanai bani na ipatorangta, ipatorang ni Porhangerta. Alani on nama sesi na terakhir. Ah? Na ija? Terdengar do. Oh iya, iya. Ya, Pekam. Sintua Doktor Jaserlin Saragi. Iya, tertangar do. Tertangar, Pekam ma. Iya, iya. Tangar do, Pekam. Jadi sintua ma na parpudi tene. Halo, parpudi, parpudi, podas do. Manangar hita ganupan. Alani on ma sermon na terakhir. Iya. Domma itangar hita empat poin topik pembahasan akhir tahun. Domma iarusi hita, janah domma iakini hita. Saya hanya sarankan, minimal empat poin terakhir ini kita buat menjadi referensi untuk membuat analisa SWOT, di mana kekuatan kita, di mana kelemahan kita, apa yang kita harapkan, dan apa hambatan-hambatan di dalam melakukan hidup kekristenan pada tahun depan. Satu. Yang kedua, saya mau sampaikan pesan orang bijak. Katanya, orang yang sudah beriman ibarat dua benda. Benda pertama, saya dan teman-teman pastor semua adalah ibarat lukisan yang mahal. Taruhlah lukisan itu di tempat yang layak. Peliharalah lukisan itu dengan baik-baik. Yang kedua, ibarat mobil mewah. Kita juga adalah mobil mewah yang sudah, ya, menerima Yesus. Parkirlah di tempat yang baik-baik. Tidak apa-apa kita membayar parkir yang lebih mahal dari mobil biasa, asalkan mobil kita selamat. Terima kasih. Selamat Natal dan menjelang tahun baru. Ya, terima kasih. Terima kasih ma hubanta haganupan, alani domma salose, tapi sebelum aholi alani ase ibere hanami panorang hubani Bapa Pendetanta, Pendeta na penginjil Maripun, humbani nangkanai na adong piga-piga masukan pakon suksuk lang adong. Jadi sharing do, ase ibere hanami hubani nasiam. Ya, hubani nang penginjil. Au lewat ma, Pak. Pak Ope, wakil. Ya, kam. Lanjut ma, lanjut. Lanjut ma. Lang adong, be ma sikop ganup. Ya, ya. Nang penginjil. Iya. Sasintongni domma isobut hanami haganupan domu hubani na isobut na gabe rimpun, haganup hita mambuat rimpunni. Tapi aha nongkan na isobut ni Inang Sintua Dewi, saya kira itu sangat bermanfaat. Pakon perenungan yang sangat luar biasa na iujungi marhitehon ni komitmen na ibere ni Bapa Sintua Dokter Jaserlin Saragi. Terima kasih bani masukannya. Ya. Ya, hubani Pendeta Jehenos, sekarang apa? Domma, domma, Bapak. Domma tene, ya. Jadi mungkin anggo Pendeta Juniaman lang boi riak toki, alani nangkanai adong tugas ni tokin. Mungkin lang boi bergabung. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Terlebih ma hubani nasiam hasoman majelis, sonai homa ketua-ketua seksi, pakon hubani PHMJ. Terlebih ma hubani nasiam pandita nami pakon nang penginjil hita saresort GKPS Cililitan. Malas uhur ibani sataun on, das hubani panorang terakhir bani minggu on hita parsermonanta boi mardalan ibagas na dear, kehadiranta nangkanai mencapai 134 halak, sonari 128. Jadi andohar ma aha na dob iparlajari hita, hata na dob ondos hubanta, boi homa ai jadi pegangan, boi jadi tungkot, boi jadi lilin untuk bani pardalanan ni goluhta, margogoh hita i melayani i jemaatta masing-masing. Holi na manutup parsermonanta, tonggonta holi humbani Petrus na bolon, Sintua John Jansen, doding iboan Sintua Berdikaring tene. Nah, tonggo panutup hubani Sintua John Jansen. Jadi adong holi piga-piga tugas-tugas sebelum hubani resort, ase ondoskon hanami hubani nasiam. PHMJ saresort Cililitan, parlobei GKPS Cililitan, na paduahon Lubang Buaya, na patoluhon GKPS Cipayung, na paopatkon Cibubur. Ase ondos parlobei bani Cililitan. Ya, sekian tahi. Ya, kalau gitu kan. Ah, jelas, jelas terdengar do. Ya, terima kasih. Tugas-tugas hun GKPS Cililitan, na martugas bani hari Minggu, ai ma ambilan Pendeta Enos Purba, agenda Sintua Ratna Dewi Sumbayak, doding Sintua Dekris Purba, warta jemaat Sintua Tonggi Raja Purba. Janah bani na martugas bani tanggal 2, 9, 16, 23, ai nami nangkin domma riap pakon hita marsermon. Jadi ase idingat hita ma tugasta. Janah tugas-tugas bani Natalta tanggal 24, parmasukta ai ma pukul 6 sore. Janah untuk tanggal 25, parmasukni pukul 9.30, janah ibaen do horja banggal bani tanggal 25 pakon 26. Jadi ai ma tugas-tugas, ase idingat hita be jadwalta songon na dob ibagi nami roster untuk tahun depan. Jadi ai ma tugas-tugas hun Cililitan, wapeng nami, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Lanjut ma hubani GKPS Lubang Buaya. Ya, lanjut ko hanami, salam banta ganupan tene. Na parlobei hari Sabtu on tanggal 18 Desember pukul 16 adong do hita ibadah Natal seksi na maposo GKPS Lubang Buaya. Jadi ulaki hanami hari Sabtu tanggal 18 Desember jam 4 sore tene tatap muka i gereja. Jadi hubanta haganup majelis ase riap hita hadir bani Natal na maposo ai. Ai ma untuk hari Sabtu ni. Untuk hari Minggu, petugas hari Minggu tanggal 19 Desember 2021, ambilan Inang Pendeta Meni Purba, agenda Inang Pendeta Meni Purba, halani hita memakai model F, horja banggal na pansing. Siboan doding, Bapa Sintua Wahyu Sanjaya Saragih, tonggo sapaat adong dua halak, sesi na parlobei Bapa Sintua Mudahan Silalahi, sesi paduahon Bapa Sintua Sahat Simarmata. Siboan tingting Bapa Sintua Sarmensius Purba, janah na mamboan keyboard, organis ai ma Saudari Esther Purba. Iulaki hanami hari Minggu on tanggal 19, ibaen hita do horja banggal na pansing, janah kita masuk dua hali. Sesi na parlobei ai ma jam 8, sesi paduahon jam 10 tene. Ai ma untuk kebaktian Minggu, dob konsi kebaktian Minggu ibaen hita do ibadah pangapohon hubani keluarga Bapak Nofri Mijoru Sinaga. Dob konsi holi kebaktian, ase roh ma hita ganupan majelis pakon pengurus sektor pakon tim diakonia tene. Na mangihut sore ni hari Minggu tanggal 19, ibaen do ibadah Natal seksi sekolah Minggu GKPS Lubang Buaya jam 16 WIB, jam 4 sore. Ase ingat hita, roh ma hita ganupan tene, ase malas ni uhur ni niombahta. Ai ma tugas-tugas untuk kegiatan das hubani tanggal 19 hari Minggu. Dob konsi ai ibasahon hanami untuk bahan sermonta sadari on, Minggu tanggal 23, domma haganup na martugas nongkan ai roh bani parsermonanta, cuman ibagas tanggal 9, siboan doding Samas Sabam Saragih igantihkon Inang Sintua Nurlinda Haloho, pakon hari Minggu tanggal 16, siboan agenda seharusni Samas Amran Manurung igantihkon Bapak Sintua John F R Sijabat. Ai ma tugah-tugah, na lain totap do haganupan na martugas sesuai domma na domma ibere hanami jadwalni tene. Ai ma tugah-tugah bani Lubang Buaya, terima kasih ma. Ya, terima kasih bani GKPS Lubang Buaya. Lanjut ma, GKPS Cipayung. Ya, selamat malam, banta ganupan. Malam, malam. Ya, alani sermon ibagas borngin on, ai ma untuk persiapan pelayanan bani tanggal 2 Januari, tanggal 9, tanggal 16 pakon 23, ase dear ipatugah hanami tene. Jadi, na mangidangi bani hari Minggu tanggal 2 Januari 2022, ai ma majelis sektor sada bani kebaktian na parlobei masuk jam 7 WIB, model A bahasa Indonesia, kebaktian na paduahon ai ma model A bahasa Simalungun, masukni jam 9.30. Parambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, paragenda kebaktian pertama Sintua Josman Purba, kebaktian kedua Sintua Bisner Malau. Siboan doding, kebaktian pertama Sintua Julius Samson, kebaktian kedua Sintua Maruduk Lumban Gaol. Tingting pakon tonggo, kebaktian pertama Sintua Mesdi Wanda, kebaktian kedua Samas Juniarta Sumbayak. Galangan, kebaktian pertama Sintua Tori Jason pakon Sintua Jan Sarman, kebaktian na paduahon Sintua Remanto pakon Sintua Rikson. Dob ai, untuk kebaktian Minggu tanggal 9 Januari, ai ma parambilan model C tene, model C bahasa Indonesia kebaktian pertama, model C kebaktian kedua bahasa Simalungun. Parambilan inang penginjilta P.W. Bering Saragih, paragenda kebaktian pertama Sintua Henry, kebaktian kedua Sintua Jan Liberson. Siboan doding, kebaktian pertama Sintua John Freddy, kebaktian kedua Sintua Tiar Melinda. Tingting, kebaktian pertama Sintua Rosani, kebaktian kedua Sintua Lambokman. Galangan, kebaktian pertama Sintua Sabarman pakon Sintua Gintar Ginting, kebaktian kedua Sintua Rosmina pakon Samasri Mariana Girsang. Na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 16 Januari, kebaktian pertama tetap jam 7, bahasa modelni model B bahasa Indonesia, kebaktian kedua model B bahasa Simalungun. Parambilan Pendeta Junia Mantawar Saragih, paragenda kebaktian pertama Sintua Herman Sumbayak, kebaktian kedua Sintua Elsa Girsang. Siboan doding, kebaktian pertama Sintua Jan Herman, kebaktian kedua Sintua Finelita. Tingting, kebaktian pertama Sintua Suryati, kebaktian kedua Sintua Usbon Pardede. Galangan, kebaktian pertama Samas John pakon Samas Erni, kebaktian kedua Sintua Edi pakon Sintua Joharmen. Na mangihut, na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 23 Januari, kebaktian pertama jam 7, kebaktian kedua jam 9.30. Modelni model E, kebaktian pertama Indonesia, kedua Simalungun. Parambilan Pendeta Edwin R. Simarmata, paragenda kebaktian pertama Sintua Marudut, kebaktian kedua Sintua R. Kanaldi Sumbayak. Siboan doding, kebaktian pertama Sintua Rikson, kebaktian kedua Sintua Marantika. Tingting, kebaktian pertama Sintua Remanto, kebaktian kedua Sintua Rosani. Galangan, kebaktian pertama Sintua Darwin pakon Samas Juniarta, kebaktian kedua Sintua John Freddy pakon Sintua Sabarman. Ai ma na mangidangi ibagas bulan Januari. Dob ai, untuk na mangidangi bani ari Minggu on, domma marsermon bani tanggal 1 tene. Ya, jadi ase nasiam pe tetap ma mengaturhon jadwal untuk persiapan latihan. Untuk jadwalta ari Sabtu on ai ma tanggal 18, ilaksana hita do ai ma Natal Bapa Inang pakon na maposo, ai ma parmasukni jam 6 sore, jam 18 WIB. Jadi Alani secara offline do on, ase banta, roh ma hita mandihuti perayaan Natal ai tene di Gereja GKP Sipayung. Sekaligus ma homa untuk pokok-pokok doa holi tene hun Sipayung, ase itonggohon ma ai ma Inang Sariati boru Saragi Garingging. Nyonya ni Sintua Yusabari Eben Purba, na kondisi irawat ope i rumah sakit UKI. Ai ma na porlu sitonggohonon. Pokok ai na paduahon, Sintua Agusman Sinaga, perawatan di rumah, Bapak Bernando Damanik, perawatan di rumah pasca operasi. Jadi, ai ma sekaligus pokok-pokok doa hun GKP Sipayung. Nah, ai ma tuga-tuga banta, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Lanjut ma, GKPS Cibubur. GKPS Cibubur. Ya. Ya. Selamat malam banta ganupan. Malam, malam. Ya, hanami tugas-tugas hun GKPS Cibubur, parlobei. Ai ma untuk kebaktian ari Minggu on, na marambilan tanggal 19, na marambilan ai ma Pandita Hamonangan Sinaga, na paragenda Samas Kasdiaman Sitopu, doding igantihkon Samas Ratna Kurnia. Ai ma mungkin untuk ari Minggu on. Janah na martugas bani tanggal 2 Januari, tanggal 2 Januari, na marambilan ai ma PW, agenda Sintua Rihardo Saragi, doding Sintua Jan Saralen Purba. Tanggal 9 Januari, na marambilan Pandita Sariaman Purba, na maragenda Sintua Martahan Sipayung, doding Sintua Eliana Saragi. Tanggal 16 Januari, na parambilan ai ma Pendeta Monang Sinaga, paragenda Samas Ratna Kurnia, siboan doding Sintua Doharman Sitopu. Tanggal 23, parambilan Pendeta Jahenos Saragi, na maragenda Sintua Sariaman Purba, na mandoding Samas Kasdiaman Sitopu. Roh do ganupan na martugas bani, roh do ganupan sermon na martugas bani tanggal ai. Selanjutni bani ari Minggu on, ipamasa do pandidion bani pandidion na pansing bani niombahta Bonar Jonathan Radeva Purba, ai ma na hun GKPS Sipayung. Tonggohon hita ase mardalan dear ganupan acara ai. Parmasuk bani hari Minggu on songon na somal jam 10, ai ma mungkin humbani GKPS Cibubur. Ai ma. Ya. Ya. Masih jam 10, Pak Bendahara. Sorry, sorry. Jam 8. Jam 8 pagi. Oli gawat kira. Tahun na roh ada maksudnya. Ya, ya, ya. Jam 8 pagi, jam 8 pagi. Tahun na roh maksudni, jam tahun na roh kita masuk, mulai marganti jam ari, pagi holi sekolah minggu, siang holi minggu dewasa. Oke, oke. Tapi. Ya, terima kasih. Ya, ase ondos kanai bula hubani sekretaris resort, atap adong si tugas-tugas sebelum hemban nami holi. Ala adong piga-piga siputuskan nonton ni. Ya, horas banta ganupan. Jadi bani borngin on ai ma borngin sermon hadomuan na terakhir tahun on, janah holi bani tahun 2022 ipungkah hita homa sermon hadomuan riap bani tanggal 26 Januari 2021 tene, ai ma ari Rabu. Dob ai adong homa Mungkin holi patangkas wakil ketua resort, rencana bona tahun na laho ilaksanahon bani hari Sabtu 8 Januari 2022 tene. Rencanahon i GKPS Cibubur. Untuk selanjutnya padas hanami use hubani wakil ketua resort. Ya, terima kasih ma bani sekretaris resort tene. Ya, ma ingat hita tene, holi on ma sermon na terakhir, sermon na mamungkah holi bani tanggal 26 Januari 2022. Melalui tong tetap do hita Zoom meeting. Baru na mangihut nangkanai, na dipatugah manegaskan hanami, bona tahun parhorja saresort GKPS Cililitan tanggal 8 Januari tahun 2022. Gabe hita marhorja banggal sekaligus, horja banggal na pansing tene. Ase hita ianan ni GKPS Cibubur. Aduh, sesuai parsahapanta, ya. Ase holi sebagai iananta GKPS Cibubur ma holi. Hari Sabtu dai. Holi ro pe tugah-tugah melalui i grup ta homa. Ama panorang ni. Baru na porlu sesuai parsahapanta bani minggu na salpu, untuk pangapohon. Jadi maksud nami bani borngin on ma putus hita pangapohon ai, andigan be hita hubani dua keluarga ai. Hubani Sintua Emeritus Jamirlen Simarmata hun GKPS Lubang Buaya. Pakon hubani keluarga tinaring ni Sintua Jalpen Sipayung. Halani piga minggu nari mandon kan, sonari hari Minggu tanggal 19. Nah, be hita tanggal ni hari-hari biasa be hita ne, halani sesuai bani na baen hanami kondisi hanami bani grup ta, grup PMJ pengurus resort, adong masukan hubani Porhangir Cipayung melalui Zoom meeting ma, ulang pala tatap muka tene. Jadi memang halani saresort dai be hita Zoom meeting untuk pangapohon hubani keluarga ai. Cuman panorang ni andigan be hita. Hari-hari biasa ma anggo lang, tentu na hita ma. Anggo boi tanggal 20 pakon tanggal 22 malam, jam 7 malam. Anggo lang tanggal 21, tanggal 23. Anggo lang tanggal 25, tanggal 26 sore, jam 7 malam. Na ija be hita. Jadi hubani nasiam bendahara-bendahara jemaat, ase nasiam ma lobei manalangi atau patumpuhon haganupan hubani majelis pati-patian, ase boi holi ondoskon hubani keluarga ai tene, ulang sampai lewat mandipar hubani tahun 2022. Ase salosei horjanta bani tahun 2021 on ni ganupan. Tanggal na ija be hita humbani Porhangir Cililitan. 26. Tanggal 26, ai sada ma ai, kan ai dua. Baru 27. 27. Jam 19. Ya. Hun Lubang Buaya, nah. Manungkun hanami, wakil ketua. Ya. Berarti dua keluarga, berarti panorang ni pe dua do tene. Dua ma ge, lang boi sapanorang ai. Parlobei hita holi hubani si keluarga Sintua Jamirlen, baru na mangihut ketua hubani almarhum tinading ni Sintua Jalpen. Ya. Jadi hun Lubang Buaya tanggal 26 nongkan ai pakon tanggal 27 tene. Ya. Untuk sementara ai pangindo Cililitan ma, pangindo Cililitan. Oke, oke. Langsung on ge, ai ma mungkin sementara tanggal na domma itetapkon hita, cuman hanami kan maningon maningkun keluarga dulu be kan. Iya. Anggo dong holi perubahan ipatugah hanami pe bani nasiam. Nah, kira-kira. Ya, boi. Penting panorang sonon ma ge lah, anggo sukul nasiam holi keluarga patugah bennami. Ya. Nami holi tu bani grup ta holi kan, hita pe bani majelis masing-masing patugahkon. Ya, berarti untuk Lubang Buaya tanggal 26 hanami kan? Ya, tanggal 26 sore hari jam 7. Ya. Borngin berarti. Borngin. Oke, oke. Boi lang pala borngin, boi jam 5. Iya, holi patugah hanami. Sambil manungkun keluarga i, atap boi do tanggal 26 jam 5 holi ipatugah hanami bani nasiam tene. Ya, oke. Ya, makasih. Humbani Cipayung ma setuju ai kan panorang ni ai lebe hita paimahon humbani keluarga i holi, tapi melalui grup ma holi be hita patugahkon tene. Nah, ai ma. Cibubur naha. Kira anggo hanami mangihutkon ma, tapi usulan anggo boi tertangar do. Tertangar, tertangar. Iya, jadi hari Rabu berikutnya kan domma somal panorangta untuk sermon, ijai pe kita salah sada. Oh, tanggal 20. 22. Tanggal 22 tene. Halo. Ijai pe kita Sintua Onda. Tanggal 22 Sintua Onda, berarti tanggal 26 base parlobei. Parlobei kita Sintua Onda. Napa nuhuai? Alang pa agak lape dong konfirmasi nok kena parlobang buaya. Atau oh, oke, oke, oke. Anggo Sintua Onda anggo melalui Zoom siap dai holi, tinggal patuduh hanami holi alani melalui Zoom do kan paling i rumah bana holi mulak horja, penting setelah jam 5 anggo bana. Iya. Oke, jadi holi baen hanami tugas-tugas pastihon baen kita ma panorangi tanggal 22 pakon tanggal 26 tene. Yang melubut kita tanggal ni. Iya. Nah, jadi holi paima hita penegasan ni humban nami. Ya, na mangihut adong pangindoan humbani rencana ni lansia saresort. Adong sihol partumpuan ni sidea bani tanggal 22. Ase anggo ijon do ketua ni Sintua Jaberkat, ase baen ham lobei, ase boi putuskon. Ya, terima kasih. Ya. Adong rencana ni hanami para lansia saresort on, sihol mambaen partumpuan marnatal atap pe marsombuh sihol. Alani menurut pangidah kondisi domma sedikit kondusif. Boi ma temu muka. Ai do ase adong alasan ai, keinginan ai mambaen marnatal temu muka. Jadi domma piga-piga iparsapuk hanami, termasuk tempat ase lebih murah ni biaya di GKPS Cipayung. Tentu surat resmi ni holi anggo isetujui do on, baen hanami pe holi. Nah, tentu ai ma lobei humban nami, anggo detail ni holi ipadas boto sekretaris pe. Boi ma ai, wakil sekretaris, ketua nami. Sonai ma usulan humban nami. Detail ni boi do ipadas boto Sintua Rosdiana pasal ai. Ya, baen ham boto. Ya, suarani lape dong. Suara. Lang adong marsuara dope boto. Ya, domma kan? Ya, makasih. Jadi domu hubani na ipadas ketua, koordinator ma lobei tene, koordinator lansia nongkan ai. Tapi ketua. Irencanahon lansia do marnatal tanggal 22 Desember jam 4 sore i GKPS Cipayung rencana nami. Nah, untuk acara holi domma isiapkon, hanya menjadi masalah bani lansia on biaya untuk pelaksanaan ni acara ai do. Jadi nini uhur nami ase riap ma hita huria na opat huria ma marsiurupan laho membiayai ai tene, lang pala bahat, maksimal 10 juta do ai ma sukup untuk makan. Iya kan, makan nasi kotak. Ya. Kotak bani lansia ai, ai do hasa. Jadi maksimal 10. Ai do asa nini uhur nami pangindoan nami, tontu hasirsir ma holi pandita resort na marambilan. Inang penginjil pakon pendeta Monang pe sirsir ma dihut marbagian. Ise holi nasiam. Tanggal 22 dai kan, 22. 22 Desember, hari Rabu. Jam piga ai? Jam 4 sore. Lang ma borngin pe bani lansia, holi udah nasiam. Jadi lo pagi baik holi, pagi holi. Berarti lang boi pangapohon ai. Ai do, ai do nongkan ai, ai do nongkan ai lo huaha, tor lang boi pangapohon. Ai pe holi boi do iranggi hita tak lebih cepat atau jam 1. Ah, jam 1 ya masuk ge. Nah, boi ma ai anggo ai nai. Alani kan lansia kan ma tanda pensiun ai, rata-rata pensiun do, jadi jam 1 baen nasiam. Pagi-pagi pe boi. Nah, jadi masalah ianan ai, nongkan ai kan GKPS Lubang Buaya, Cipayung. Cipayung ma. Domma berkoordinasi nasiam? Domma marpia ketua lansia, koordinator lansia Cipayung da. Ya. Halani i Cipayung boi 150 halak. Lang martangga. Adong do tanggani hu mimbar ai, tapi boi ma anggo Cililitan lang sanggup hanami. Iya. Homa aha nasiam, do tu mardalan holi ma. Manangkih homa. Makani. Ai do. Jadi Salma, berarti ianan ma fix tene i GKPS Cipayung. Cipayung. Ya. Jadi masalah biaya holi, bena siap holi hani, anak-anak kan estimasi dope ai. Ya. Jadi au yakin do hubanta na opat jemaat, hanami holi, anggo adong holi ibaen nami proposalnya ai, patugah bani hasoman nami PHMJ, Pengurus Marsot, yakin do au mangurupi ma hita, orang tua tokap perlu, masa tau sidea lang pajumpah. Ase malas uhur ni sidea tene. Ya, dear, dear. Nah, ya, jadi pasal ai, oke ma ai, tanggal 22, martumpu ma nasiam, marnatal, mandoding, boi ma. Lang hanami, hita, dihut do nasiam. Anggo nami kan na mandihuti, mansupport do nami. Ai ma do, tapi ulang songon na martumpu nasiam ni, songon lang lepas. Itu nami, iya. Ya, iya. Ya, ya, oke. Oke, terima kasih pasal ai. Jadi mati saya tene. Iya. Pangindoan umbahen nami, ya, ya. Nasiam PHMJ, boi ma itingtingkon nasiam ari Minggu on tene. Ya, jadi jemaat masing-masing holi, itingtingkon hita ma ibani jemaat masing-masing. Adong nah, fix ma. Fix ma jam ni. Jam 1, jam 1, jam 1 berarti, jam 2 kan siap holi masuk kan jam 1 baen. Aduh. Anggo jam 1 kan lang pala mangan siang be. Makan sore do ge. Makan sore do ge. Sore do ai, untuk sore. Bubur ayam do holi, bubur ayam. Kan, sore. Keluar pulang sih ya. Halo. Oke. Oke, jadi ya. Boleh saya tik-tik nih masing-masing dah. Surat ni hu GKPS Cipayung, ase na botoh mempersiapkan tempat hubani nasiam. Ya, siap, nasiam surat. Siap. Ya, ya, pakon proposal ni, anggo adong, ya. Kira baen nasiam anggo marproposal do nasiam hu Jemaat Cipayung kan, ase boi itolopi sonai. Iya, jadi ulang mendadak. Alani tanggal 22 minggu na roh ma ai kan. Iya. Ya, ya. Ya. Boi holi pakar hita marbuali pakon pengurus lansia dah. Ya, sobat. Ase boi tingting. Terima kasih ma buat nasiam pengurus lansia. Oke, oke. Oke, terima kasih ma. Jadi, ai do ma fix ai untuk acara lansia na mangihut hubanta, nangkin ai untuk pangapohon domma, on da na fundraising. Domma roh surat hubanta humbani panitia fundraising. Sesuai bani keputusan on dia memang, tapi memang apa sebagai hanami pengurus resort agak songon na borat do patugah hubanta. Alani memang bahat akhir tahun on ni aha tene pengeluaran. Tapi tetap ma tong hita, ibani bagas pangindo sidea paling lambat tanggal 31 tek adong minimum tek na 50 persen. Humbanta holi ibagas minggu on ipaturunhon ai proposalnya ai marbuali pe hita. Pangindo nami hubani nasiam holi pimpinan majelis i jemaat masing-masing hu dise berehkononta proposal ai tene. Jadi harap nami berkomunikasi nami holi. Ya, ai ma pasal ujai ganupan satonggo hita, aha na dob irencanahon hita, na dob iprogramhon bani akhir tahun on boi mardalan ibagas na dear tene. Riap hita mangkorjahon ase malas uhurta ganupan. Jadi bani parsaoranta pe bani tahun 2022, selamat datang 2022, riap hita holi, sehat-sehat hita ganupan, jorgit haganupan hita tene. Ya, terima kasih ma. Alani domma salose, ase ondos ma hubani sintua berdikari mamboan doding, holi mamboan tonggo hubani Perukuhan Simani Bolon, sintua John Jansen. Dear, tapi paima ai menyangkut GKPS Cipayung nangkin domma adong pokok-pokok doa, hubani kuria na tolu nari, anggo adong ase paima mandoding hita bani Haleluya 352 ayat 1 tambah 2, ase ipamasuk ma pokok-pokok doa, ase tonggohon sintua John Jansen tene. Terima kasih. Ya, terima kasih hun Lubang Buaya, itonggohon Bapak Sintua Kasiaman Sijabat lagi irawat di rumah sakit UKI tene. Lanjut, lanjut. Ya. Nai ma tene. Ai ma hun Lubang Buaya. Ya. Dua kuria nai. Dong pe. Ya. Anggo lang adong tene pas ase tutup hita parsermonanta na terakhir ibagas tahun 2021 on, mandoding hita humbani Haleluya 352 ayat 1 pakon 2. Do, mi, mi, fa, mi, re, do, la, sol, sol. Ai haholongan do hape holong ni Tuhan in dodingkon hita. Ai haholongan do hape holong ni Tuhan in, itobus Kristus au hape pardosa na doyuk. Tapi huboto janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku das bai Das bai parujungan. Ayat 2. Marhite idop uhur in porsaya au tongon, janah gogo ni hata in pasonang uhurhon. Tapi huboto porsaya pakon kuasani, ai iparorot tong goluhku das bai Tonggo ma hita. Tonggo ma hita. Halongangan do tongon Tuhan, holong na iondoskon Ham hubannami haganupan, majelis jemaat saresort GKPS Cililitan on, mulai na mamungkah hanami bani parsermonan nami bani bona ni tahun 2021, ronsi iujungi hanami ibagas bodari on. Martarima kasih do hanami hu Bamu, marhitehon ni haganup juak-juakMu, pandita, penginjil wanita, sonai age pakon haganup pandita na dob emeritus na marianan i resort GKPS Cililitan on. Bani hasisiron ni sidea tongtong mangajari hanami, mambohali hanami, laho mandalankon tugas pelayanan nami i tongah-tongah ni kuriaMu saresort Cililitan on, iapok hanami do in pitah holong pakon idop ni uhurMu hubannami haganupan. Tarima kasih ma sombah nami Bamu tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami haganupan parhorja ni kuriaMu, ase na mangkorjahon horja nami hanami ibagas haringgason, totap homa hanami satia mangkorjahon in, haganup na ondos bannami, gabe hamuliaon ni goranMu, malas ni uhur homa age bani kuria in, sonai homa hubannami haganupan. Bagas bodari on pe tongon Tuhan, iujungi hanami parsermonan nami tahun 2021 on, janah mangarap do hanami bani tahun 2022 na laho roh, sirsir homa hanami tong mandihuti parsermonan nami, na sihol pungkahon nami bani awal Januari sampe ujung Januari tahun 2022 ipungkahon nami do use parsermonan nami. Bamu ondoskon hanami ganupan Tuhan, haganup kegiatan-kegiatan na adong i kuriaMu saresort Cililitan on. Baik pe perayaan-perayaan Natal, sonai homa Tuhan age partonggoan ujung tahun, ronsi mandihuti ibadah nami, ibadah tahun baru tanggal 1 Januari 2022, ronsi haganup minggu-minggu na mangihutni pe. Sai Ham ma tongtong homa na mangajari siparugas haganupan, ase marhitehon ni pelayanan nami, gabe marbuah ma tongon in, gabe buah tongon Tuhan i pangidoan nami berdampak untuk kebaikan i tongah-tongah ni kuria-Mu. O Tuhan Naibata Bapa nami, hubamu do ondoskon hanami homa bani situasi nami sadokah tahun 2021 on, bahatan ope hanami secara online beribadah, nai homa ge parsermonan nami. Tapi porsaya do hanami tongon hubamu tongon Tuhan. Marhitehon ni pangiring-iring pakon panangodogomu, boi do tongon idalankon hanami in ibagas na dear janah torsa, lang adong homa na hatadingan horja nami bani tugas pangidoan nami bani sayur tahun 2021 on. Ai do homa Tuhan na mambaen malas uhur nami marhitehon ni parsermonan nami na terakhir bagas bodari on, in ma homa gabe bohal nami homa laho mandalani ari-ari ni goluh nami bani tahun na roh, tahun 2022 na sihol dompakkonon nami. Tarima kasih ma sombah nami bamu tongon Tuhan ibagas panorang on pe, bagas na satonggo hanami majelis jemaat-Mu GKPS Saresot Cililitan on manonggohon sanina nami, sonai homa Tuhan age bagas parnaboriton, baik pe ai na irawat i rumah, sonai homa age na i rumah sakit pe. Secara khusus Tuhan hubani botoh nami, ai ma Inang Sariati boru Saragi Garingging na irawat i rumah sakit UKI, sonai homa ni Bapa Sintua Kasiaman Sijabat na irawat i rumah sakit UKI. Ronsi Bapa Sintua Agusman Sinaga na irawat i rumah, sonai homa ni Bapa Fernando pasca operasi, o Tuhan, hubamu ondoskon hanami bani haganupan tambar na pinakei ni sidea, marpasu-pasu Ham, ase parohkon malas ni uhur, hamalumon tongon bani keluarga nami on, ase bani haganupan tongon Tuhan, totap hanami marondos hu lobe-lobe-Mu. Terus Bapa, tonggohon hanami do homa haganup keluarga na marawat, Ham homa tongtong mambere hahorason bani sidea. Ase bagas na marawat keluarga on tongon Tuhan sidea totap ibagas na sabar, janah totap homa rondos hu Bamu. Bere Ham homa tongtong Tuhan pasu-pasu-Mu. Ase boi tongon Tuhan ihorjahon sidea homa tindakan perawatan, age pe ai perawatan i rumah pe. O Tuhan Naibata Bapa nami, Bamu do ondoskon hanami haganupan Tuhan pargoluhan nami. Tarlobih holi ibal hanami i pabubanamon nami be, baen Ham ma in pangalopan gogoh bannami, ase lambin margogoh hanami use laho mangkorjahon haganup horja nami bani panorang patar. Gabe boi tongon hanami ringgas, ringgas hanami mangkorjahon haganup horja nami domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Parlobei salpuhon Ham dosa palanggaron nami tongon Tuhan bani parsermonan nami layur tahun 2021 on, bahat do hahurangan nami. Halani ai ibagas toruh ni uhur nami mangindo hu lobe-lobe-Mu, parlobei salpuhon Ham in haganupan, ase talup hanami i lobe-lobe-Mu manjalo pasu-pasu na sihol papakkon-Mu hubannami. Homa tonggo pakon redek-redek nami Tuhan na hurang sempurna on, ase sempurnahon Ham ma in marhitehon ni Tonduy-Mu Tonduy Napansing, ase ganup Tuhan pangindoan nami ibalosi Ham domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma sombah nami tongon Tuhan, marhite-hite Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, iondoskon hanami ma tonggo pakon elek-elek nami. Amen. Ase riap ma hita martonggo songon tonggo na pinodahkon ni Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Amen. Horas ma. Horas. Horas ma haganupan. Horas, horas. Selamat malam. Haganupan. Menjelang Natal. Horas. Ya, izin malam, izin leave. Terima kasih Nang Bipo, Bapak Pendeta, ganupan. Sekali lagi, mohon izin. Sampai ketemu tahun depan. Horas. Horas nah, horas katanya. Tanggal 20. Oke. Nah, karena itu saya kira ini juga tanggung jawab bersama ya untuk kemudian melakukan